Medam, mesie, bonswar. Mersi de zot fidelite a lemision zordi dan Au cœur de l'info. Nou pe resevwar Roshi Bhadain, enn avoka, enn politisien, lider Reform Party, pa les personn indiferan. Sak fwa li pran laparol, ke se swa lor enn konferans de pres, ke se swa lor so bann live Facebook, ena kiksoz ki dimoun retenir, an bien ou an mal. Zordi li finn vinn partaz so bann lide, notaman lor reform pansion, enn mezir ki gouvernman Lalians Sanzman inn introdwir, me ki Roshi Bhadain pe konteste divan lazistis. Li pe osi koz lor bann lezot size ki pe fer laktialite, kouma sitiasion dan Labank Moris avek konfli ant Rama Sithanen, Gérard Sanspeur, ek polemik ki ena lor dernie lalis Senior Counsel ek Senior Attorney, san oubliye, biensir, bann sitiasion politik dan lepei. Nou invit bann oditer ek oditris konpoz le 208 4999 e le 208 5999 pou zot intervenir dan lemision. Nou pou anmezir ekout zot an deziem parti de lemision Au cœur de l'info. Roshi Bhadain, bonswar. Bonswar Alvin e bonswar a tou bann dimoun ki pe ekout nou zordi. Donk, mo ti pe dir li dan lintrodiksion, enn de bann premie topik ki nou pou aborde zordi, se la reform de la pansion. Nou tou kone le gouvernman an plas inn vinn de lavan avek enn reform pou fer la pansion et peyab apartir de 65 an olie de 60 an. Sa touzour pe fer deba dan laktialite, finn ena bann priz de pozision ase for, finn ena osi bann aktier ki vinn de lavan ek bann sif. Nou ti deza tann zot dan lepase, o moman kot ti introdwir la CSG, zot ti deza pe prevenir kont la non-soutenabilite de la pansion, tel ki li ti pe peye depi dezane. Aujourd'hui, qu'est-ce qu'il y a de nouveau que Roshi Bhadain peut nous dire sur la question e ki bann lide ki ou pe propoze? Alor, nou ena boukou zafer pou dir lor la, me avan tou, mo ti anvi koumanse par dir ou koumsa ki enn gouvernman, li gagn drwa pas lalwa dan parlman. La seksion 45 de la Konstitision, li dir ou koumsa ki enn gouvernman, li gagn drwa fer bann lalwa, me selman lalwa la, li bizin aligne avek seki nou apel nou Konstitision. Ok. Alor, nou Konstitision, se lalwa siprem de lil Moris, e se dan sa Konstitision la ki nou ena tou bann drwa fondamantal ki enn sitwayin morisien ena. So bann liberte individiel, me osi so bann drwa fondamantal. Kan ou pas enn lalwa dan parlman, fode ki sa lalwa la, li align avek sa bann drwa fondamantal de sa bann sitwayin la. La, zordi, ena enn lalwa ki pe pase, anfin, ki fini pase dan le Finance Act, ki dir ou koumsa ki elizibilite pou laz pansion, pou gagn pansion vieyes, li pou nepli 60 an, li vinn 65 an. Me lakestion ki bizin poze, se eski sa lalwa la, dan manier ki'nn pas li, e seki li pe dir, eski li pe al a lankont de bann drwa fondamantal de sitwayin? Alor, deza, mo pou dir ou fransman, ena plizier vole ki nou bizin koze lor la. Enn, se, biensir, seki Lakonstitision dir limem. Bon, dan Lakonstitision, ou ena seki nou apel equality pou sak Morisien, e ou ena seki nou apel equal protection of the law. Alor, bann Morisien, zot proteze par lalwa. Si ou amenn enn lalwa ki ena enn laspe diskriminatwar e ki li pena enn zistifikatif, setadir sa bi lezitim ki ou pe dir ou ena kan ou pe al pas sa lalwa la, li disproporsione, li kree enn diskriminasion, li vinn a lankont de seki nou apel sa tretman egal ki bann Morisien bizin ena la, lerla li koumans vinn enn problem. Deziem, nou ena la seksion 1 de la Konstitision limem ki dir ou Moris se enn Leta souvrin demokratik. Me dan enn Leta demokratik, ou ena enn fason de prosede. Par exanp, kan ou vini, ou sanz enn lalwa ki pou al tous bann drwa ki bann dimoun ena, sirtou kouma nou pe koz pansion iniversel, setadir depi 1958, ena universal pension, depi lepok kolonial. Me kan ou vini, ou sanz sa, ou bizin fer li avek enn sertin prinsip ki demokratik, setadir ki ou bizin ena enn minimum de konsiltasion, ou bizin kapav donn dimoun loportinite pou vinn fer bann reprezantasion, sirtou bann dimoun ki pou al et afekte, me osi ou bizin, par exanp, ou ena le parlman. Dan parlman, kan ou pas enn lalwa, ou vinn ek enn bil. Savedir, si ou pe al amann National Pensions Act, ou bizin vinn ek enn bill kot ou permet ki ena bann deba, ou bizin dir ki ou proposal ete, kifer ou pe al sanz sa, donk pou ki rezon ou pe sanz li, ki dimoun ki pe al et afekte par sa, e osi kifer ou mezir ki ou pe amene dan sa lalwa la, li zistifie. Me, par exanp, nou, taler mo vinn lor la, zot inn dir ou ena aging population, vieillisement de la population, kom enn rezon. Enn lot rezon, zot inn dir ou sustainability. Parski dan le long term, li pa soutenab. Me nou bizin konprann zafer bien. Se ki ziska zordi pa'nn vinn montre lepep konbien kas ou pou save, konbien li pou al adres ou problem sustainability, eski li proporsione an fonksion de problem ki ou ena ek sa mezir ki ou pe mete la, eski li proporsione? Tou sa la pa finn fer. Alor, ena boukou, boukou de, nou, nou al travay, enn lekip inn travay pou vinn avek bann sif, pou al gete vremem, me kouma pou fer prozeksion. Ena boukou zafer, taler la ou pe dir mwa bann aktier. Nou isi, nou ena kontab, nou ena aktier ki travay ansam ar nou pou vinn lor tou sa bann sif la. Pou rapel, Roshi Bhadain, ki dan so repons a enn PNQ, le Premier ministre Navin Ramgoolam, li mem ti vinn dir ki, sif a lapli, dir, be vwala, azordi, lor la dernie ane finansier, nou bizin konsakre 55 miliar, si mo pa tronpe, a pey pansion. E si nou pa fer nanye, si nou pa fer lareform, dan 10 an, 2035, sa 55 milion la, nou pou bizin depans plis ki 100 miliar. Eski sa, li pa deza bann prozeksion? Me deza, mo kapav dir ou sa sif ki ou pe dir mwa la, li totalman pa vre. Ok. Totalman pa vre. E mo kapav montre ou li, parski si ou pe koz an fonksion de lapopilasion morisienn, dapre dernie sif Statistics Mauritius, wi, konbien dimoun ena ki ena plis ki 65 an dan Moris, dapre dernie sif ki'nn pibliye an mars? 176 758 dimoun. Sa 176 758 dimoun la, li kontigne gagn pansion vieyes, wi, li pa afekte par sa, li. Me aster, konbien dimoun ki avan bidze pase, ti fini gagn 60 an? Ou ena 60, 61, 62, 63, 64 an. Ou ena 80 804. Si ou azout toulede, li fer preske 257 000 dimoun. Me mezir ki ou pe anonse, li pa pe al sanz sa la. Savedir pansion pou 257 000 dimoun, ziska dimoun la viv, zordi ena 60 an, 61, 62, 63, 64, 65, a monte, li pa afekte. Seki ou pe al fer la, samem premie zafer ki lepep bizin konpran. Seki ou pe al afekte bann dimoun ki pe travay e ki pou gagn pansion divan. Sa ki ou pe al afekte la. Dimoun ki pou gagn 60, li bizin gagn so pansion 60, ou pe dir li atann 5 an, 65 an. Kisannla ki ou pe target la? Dapre lalwa la, li dir ou prinsipalman, hein, mo pa pe koz li totalite, me prinsipalman, se bann dimoun ki ne apre septam 1969. Savedir, si ou ne lane 1969, 70, 71 a monte, ou afekte par sa mezir la. Me ou problem de sustainability avek seki ou deza ena sa 257 000 dimoun la ki ou pe pey pansion, sa, li pa pe sanze sa. Li pa pe regle sa problem la, li. An term sustainability pou sa, li pa pe regle problem la. Li pe dir ou dimoun ki ne 1969, 70 a monte. Savedir sa bann dimoun la, zordi, se ki ete? Se working class people. Bann dimoun ki pe travay. Sa bann dimoun la ki pou afekte. Aster, lot zafer ki ou bizin gete, se sirtou laklas mwayenn. Laklas mwayenn ki targeted. Parski kan ou'nn fer sa lalwa 60, 65 la, lerla ou'nn met enn income support pou bann dimoun, sa pli tar, taler nou gagn, sa ena problem ladan, me taler nou koz sa, me ou'nn mete, kan finn ena enn dimoun koumans manifeste, enn public outcry, lerla ou vini, ou met de komite interministeriel, kan ou ti bizin fer konsiltasion avan ki ou al fer mezir la. Si pa ti ena outcry la, pa ti pou ena income support. Si pa ti ena outcry, pa ena manifestasion, lerla ou vini, ou met de komite interministeriel, e ena bann depite dan gouvernman osi ki pa ti dakor, hein, zot inn dir piblikman. Wi. Kouma Ehsan Juman ek Khushal Lobine piblikman, zot inn dir ki bizin regete, et cetera, et cetera. Alor la, seki inn arive, se ki zot inn vini dir ou koumsa, be, zot fer enn means test. Si dimoun la gagn anba 10 000 roupi, ouswa si so household, so lakaz, amenn mwins ki 20 000 roupi, me sa osi ena problem ladan, ou pou tande taler, me li fer enn means test. Savedir ou'nn kree enn group ki afekte, ki ti pou al gagn 60 an, gagn pansion, li bizin atann 65. E dan sa group la, ou'nn kree enn lot ti group ki li, li gagne, lot la, la pa gagne. Enn form de siblaz. Within sa group la. Wi, exakteman. Me par kont, zot pa'nn fer enn siblaz, enn means test pou bann dimoun ki gagn, alon dir, lao 150 000 roupi, 100 000 roupi dan Moris. Tou bann gran palto, ki premierman, zot pa sa kantite bizin sa pansion vieyes la. Zot kontign gagne. Zot pa'nn fer means test lao, zot fer means test anba. Me kisannla ou pe target? Ou pe target se bann dimoun ki dan working population, ki pe travay, ki ne apre 1969, e dan sa group la osi, ou pe dir, ena enn group ladan ki li ou pou donn li income support, savedir ou pe target. Lamem kot nou rant dan Konstitision, an term equality, equal protection of the law, equal treatment a bann sitwayin, e osi ou pe get li an fonksion de la proporsionalite. Eski ou mezir ki ou pe mete li disproporsione, mem si ou dir ou ena enn legitimate aim, enn bi lezitim, eski seki ou pe dir li proporsione a ou bi lezitim? Nou pou gagn lokazion revinn lor tou sa bann aspe sifre de lanaliz de Roshi Bhadain apre lapoz pib. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Bann bebet pe fatig ou, pinez, konkrela, lera, lezar, fourmi, tou pou disparet avek Easy Pest Control Limited. Servis rapid ek profesionel, prodwi efikas e san danze, nou garanti enn lakaz avek zero bebet. Call ou WhatsApp sur le 52527988 ou bien sur le 57991221. Easy Pest Control Limited est member of Shamsam Group. Perfeksionn to savwar, kiltive, edike, avek limilite, lospitalite. Enn devwar lexistans, akerir konesans, vizion determine, enn zoli swa etidie. Enn reyonnman mondial, to zefor primordial. Ansam nou avanse pou akonplir to destine. Enn lanvi pasione, travay rekonpanse, realiz to rev. De plus, au cœur de l'info, la suite. Retour en studio, au cœur de l'info, ce soir, nou pe resevwar Roshi Bhadain, lavoka, le politisien, lider Reform Party, donk, ki finn koumans, donk, lemision par fer enn ti expoze lor lasitiasion de la reform de la pension, ou pe konteste sa reform la devan lazistis. Li bon nou fer enn ti rapel kronolozik. Kot inn koumanse tou sa deba la lor lapansion. Dakor. Alor, nou kone, dan lakanpagn elektoral de 2024, ti ena bann ax prioriter ki Lalians di Sanzman ti vinn dir ki zot pou fer kan zot vinn o pouvwar, bann promes elektoral. Si nou get li an fonksion zot manifes, be zot dir ou, mo kapav lir li pou ou, li kapav dir ou, li dir ou kouma les axes prioritaires de notre manifeste, e ladan li dir accorder une attention particulière à nos pensionnaires et à nos aînés, en veillant à leur bien-être et à leurs besoins. Lerla li vinn dir ou les 25 mesures ki pli inportan ki zot pou al fer an ord de priorite. Dan sa 25 mezir la, trwaziem, li dir ou mezir nimero 3, li donn ou enn garanti. Se pa zis enn mezir, hein, se enn garanti, e mo lir li pou ou. Garantie que la pension vieillesse, la pension pour les invalides et les autres allocations sociales seront progressivement augmentées pour atteindre un minimum de 21 500 durant notre mandat. Alor, la mem, nou ena enn problem la, parski sa manifes la pibliye 12 zour avan eleksion le 11 novam 2024, li pibliye le 29 oktob 2024. E li dir ou li pe donn enn garanti ki progresivman li pou ogmant pansion vieyes ziska 21 500. Nou aret la mem, Alvin, pou enn minit, apre nou kontigne lor leres kronolozi. À cette époque, kan ou pe fer enn promes elektoral e ou pe dir dimoun vot ou pou ou al fer sa, me ou deza kone vieillisement de la population kot li ete. Bien sûr. Ou ena bann sif, Statistics Mauritius pibliye, e nou tou ti dan lopozision, nou tou nou vini, nou vinn explik problem ki ena an fonksion de vieillisement de la population. Nou kone li existe, li la. Me li pa'nn vieyi dan enn zour, popilasion pa'nn vieyi dan enn zour. Hein, se progresif. Deziem zafer, ou deza kone, dapre bidze, parski kan ena bann bidze ki pase par lansien rezim, nou tou nou vini, nou koze, nou exprim bann kritik, et cetera, lor bann mezir bidzeter, kan bann zafer pa dan lavantaz di pep. Me lopozision, sa lepok la, parlmanter ki ti dan parlman, se le gouvernman aktiel mintnan, bann mem dimoun. Me zot ti kone zot. Kan pe dir ou zordi, pansion la, li vinn, ou'nn dir enn sif taler la, 55 miliar, ki tel n'est pas le cas, me selman mo kapav dir ou, alon dir 55 miliar, me ou ti deza kone lane dernier si sa. Se pa zordi ki ou'nn konn sa. E malgre sa, ou'nn al fer enn promes ki ou pou ogmant li, ki ou pou fer li vinn 21 500. Me sa, se anbet lepep. Me an mem tan, ou kone kifer zot fer sa promes la, parski le parti du gouvernement, le MSM, li osi pe fer promes pou ogmant pansion. Wi, me ou kone, donk nou rant dan enn rat race, enn surenchère. Sakenn dir, akoz sa, nou ti dir, ou ni ena vinn, ni pa vinn. Akoz sa, nou ti dir sa. Ou pa'nn koz pansion ditou. Nou, nou pa'nn rant dan sa zwe la, nou. Nou, nou koz laverite ar lepep. Nou, nou al fer lafidavit devan Lakour Siprem lor nou 80 reform. Nou, nou dir bann lezot parti osi bizin fer enn afidavit devan Lakour lor zot bann mezir ki zot pe propoze, parski kan zot pou rant dan pouvwar, zot pa pou fer seki zot dir ou zot pe fer. Et c'est exactement ce qui s'est passé, pa zis avek pansion, avek tou lezot promes non tenues, ena enn long lalis ki mo pa pou enimere zordi, me nou tou kone, lepep kone, popilasion kone. Me lor pansion, ou dir 21 500, ou ti konn bann sif, se sa le pwin la. Ou konn bann sif, ou kone ki kantite dimoun benefisier, ou kone ki kantite dimoun ki pou benefisier, ou kone an term ki kantite li kout Leta, ou kone ki poursantaz li ete di PIB, ou kone ki kantite poursantaz li ete de reveni de Leta, e malgre sa, ou dir ou pou al ogmant li 21 500. Lerla nou pran lakronolozi, ki'nn arive, dimoun bizin konpran bien an term dat. Sa le 29 oktob 2024, 12 zour avan eleksion, ou gagn eleksion, 60-0. Lerla, le 11 desam 2024, enn mwa apre eleksion, ou vinn ek enn dokiman ki apel State of Economy. Voilà, State of Economy, e ou dir sitiasion drastik, problem det piblik, lakes vid, lakes vid, et cetera. Me neanmwin, le 4 zanvie 2025, e se sa ki vinn demontre tou la, le 4 zanvie 2025, pansion ogmante. Pansion ogmante par 1000 roupi, sort 14 000 vinn 15 000. Me si ou mem ou dir lakes vid le 11 desam 2024, me kot ou gagn kas pou al ogmant pansion la, le 4 zanvie 2025? E sa government notice la fer par le minis de la Sécurité sociale, Social Integration, Misie Ashok Subron, anba, mo kapav montre ou dokiman la, li mete "made by the minister after consultation with National Pensions Board". Li pa kapav dir pa konn sif la. Li pa kapav dir, ah, sustainability, se pa ki ete, ki zot pou vinn dir taler, apre minisipal. Me ou ti kone an zanvie 2025 konbien benefisier ena, konbien li kout Leta, ou enn minis de la République mauricienne, ou'nn amenn dan kabine, ou'nn fer ogmant li 14 000 vinn 15 000. Savedir sa 257 000 dimoun ki mo'nn dir ou taler la la, zot gagn 1000 roupi an plis tou le mwa, zanvie, fevriye, mars, avril, me, ziska bidze vini zin. Apre zot kontigne gagne zot, hein, me bann nouvo pa pou gagne. Me kan nou ariv avril, ou ena enn kominike GIS ki dir ou koumsa ki aster pe al fer prekonsiltasion bidzeter. Ti ena eleksion minisipal. Zot pa dir ou zot pou sanz laz elizibilite pansion. Zot gagn eleksion minisipal, 117-3. Ki politisien ti pou fer sa, Roshi Baden? Non, se pa ki politisien ti pou fer sa, se ki... Alavey enn eleksion minisipal, ou dir... Mo dir ou ki politisien, politisien ki kouyonn lepep. Sa kalite politisien ki pa pou fer sa. Li pou anbet lepep pou li gagn eleksion. Apre, lerla, li pa pou fer li. Lerla, li pas pou manter. Mwa, mo pa dakor pas pou manter, mwa. Reform Party pa dakor pas pou manter, li. Koumsamem nou fer lafidavit. Nou revinn lor lakronolozi, donk. Me nou revinn lor lakronolozi. Lor lakronolozi, kouma li fini, GIS tir so kominike pou prekonsiltasion bidzeter, zot pa dir ou ditou ki zot pou al sanz sa elizibilite de pansion vieyes, BRP la. Okontrer, tou zafer res trankil, mem dan parlman pa dir ou ki pou ena enn legislative proposal pou al tous enn drwa ki bann Morisien ena depi 1958, depi ler kolonial, lapansion iniversel. Li pa dir sa. Lerla ou gagn bidze pase le 5 zin 2025. Dan bidze, li vinn dir ou koumsa, be, ou kone, li pe sanz sa qualifying age la, 60 pou vinn 65 an. Be la, lakestion se, eski ou kapav fer li koumsa dan enn demokrasi? Eski ou pe interfer avek dimoun so bann drwa fondamantal ki garanti par la seksion 3 a 16 de la Konstitision? E si ou pe fer enn lalwa ki pe tous bann drwa fondamantal de bann sitwayin morisien ki garanti sou la Konstitision, be lerla ou pe fer enn lalwa ki pa aligne, kouma mo'nn dir ou taler la, ek Konstitision, e finalman, lerla, ou bizin al devan Lakour Siprem. E nou, nou fini al devan Lakour Siprem. Donk, ou pe konteste la konstitisionalite, an fet, de la mezir. Misie, efektivman, se enn, ou kone, nou pa pe dir gouvernman pa gagn drwa fer lalwa, nou. Nou pe dir, manier li'nn fer li. Ou bizin fer li dan enn fason kot li zistifie, li proporsione, li ekitab, e ou bizin montre ki ou legitimate aim, ou bi ki ou ete, e ou bizin kapav vinn demontre kouma sa mezir ki ou pe pran la, li pe adres sa problem ki ou ena la. Samem li pa'nn montre ou ziska zordi. Ki kantite savings pou ena kan inplimant sa mezir la, konpare ar ki problem la ete, komie kas li koute, e komie kas ou pou save, eski vremem ou pe resi adres problem sustainability, eski ou pe al adres problem aging population an fonksion de lapansion? Aster ena enn lot problem. Enn problem pli grav. Ena enn lalwa dan Moris ki'nn pase an 2005, kan ou gete, Protection for Elderly Persons. Ladan, enn zafer ki extreman inportan, enn elderly person, li definir kom etan enn dimoun ki'nn atenn laz de 60 an. Alor, 60 an, ou bizin konpran bien, sa lalwa la, ziska zordi, tou sa proteksion ki li pe donn sa dimoun ki'nn vinn 60 an, elderly person la, me li aplikab. E kouma ou kapav al ek enn lot lalwa, Finance Act, ki vinn dir ou sanz sa 60, ou fer li vinn 65, me lot kote la, elderly person la, li ankor 60 an mem li. Sa nimero enn. Ou pe fini donn bann tips la, lor ki bann mezir ou pou atake an kour. Non, non, mo pa pe koz kes lakour la. La, mo pe koz ar ou lor kouma lider Reform Party. Kan ou pe fer sa konparatif avek sa lalwa, donk, lor elderly person. Non, me kom enn sitwayin, tou dimoun bizin kone ki lalwa ena dan pei ki protez li. Be ena enn lalwa Protection for the Elderly ki protez bann dimoun ki ariv 60 an. Zot vinn bann elderly person. Nou fer bann resers, mo kapav montre ou enn lot lalwa ki, anfin, mwa, mo pa ti konn sa an detay. Ena enn ki apel Senior Citizens Council Act. Ou ti kone kan ou gagn 55 an dan Moris, ou vinn enn senior citizen? Ben vwala, se dan lalwa, Senior Citizen Council Act, kan ou gagn 55 an, ou vinn enn senior citizen, ena lalwa dan pei pou sa. Kan ou ariv 60 an, ou vinn enn elderly person. Me zordi, enn elderly person, sa lalwa la donn li bann proteksion. Enn gouvernman vini, san li sanz sa lalwa la, san li amann sa 60 an la, li al amann sa BRP la, pou dir 60 vinn 65. Me sa osi, se enn zafer ki legalman et konteste. Nou fer enn deziem poz komersial avan nou repran le deba. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Perfeksionn to savwar, kiltive, edike, avek limilite, lospitalite. Enn devwar lexistans, akerir konesans, vizion determine, enn zoli swa etidie. Enn reyonnman mondial, to zefor primordial. Ansam nou avanse pou akonplir to destine. Enn lanvi pasione, travay rekonpanse, realiz to rev. Bann bebet pe fatig ou, pinez, konkrela, lera, lezar, fourmi, tou pou disparet avek Easy Pest Control Limited. Servis rapid ek profesionel, prodwi efikas e san danze, nou garanti enn lakaz avek zero bebet. Call ou WhatsApp sur le 52527988 ou bien sur le 57991221. Easy Pest Control Limited est member of Shamsam Group. De plus, au cœur de l'info, la suite. Repriz deba lor Au cœur de l'info. Donk, nou ena avek nou azordi Roshi Bhadain, le leader du Reform Party, ki pe al konteste, donk, lareform de lapansion an kour. E zordi, lor nou plato, li pe explik nou inpe ki bann eleman, ki bann faset de sa kontestasion la. Wi, me mo bizin dir ou enn zafer, se lakour ki pou deside, hein. Wi. Nou bi, se al met kes la an kour e pou resi al lager pou bann sitwayin morisien ki afekte. Me osi, ena enn laspe ki tre inportan, se ki dan ninport ki ka de figir, ninport ki desizion lakour pran, ke se swa Moris oubien si kes la al Judicial Committee of the Privy Council. Me enn zafer ki extrememan interesan, se ki nou pou resi fer nou konstitision evolie. Nou pou gagn interpretasion de ziz, a Moris, petet osi an Angleter, depandan si kes la lor lapel. Me kot konstitision Moris pou et interprete kouma enn gouvernman kapav vinn ek enn lalwa ki tous bann fundamental rights de bann sitwayin morisien, ki ve dir equality before the law, ki ve dir proportionality dan enn mezir, mem ou ena enn lezitimite, mem enn bi lezitim, eski, ki ve dir proporsione, e osi ki ve dir diskriminasion. Ki ve dir, an term demokratik, kouma ou pas enn lalwa, dan ki manier ou pas enn lalwa, tousala pou et trete avek enn analiz legal aprofondi. Donk, ou pe trouve ki sa kontestasion la kapav amenn enn reform de la konstitision pli divan? Be kan bann zizman la gagne, zizman la mem pou vinn lalwa. Wi. Reform de la konstitision, an term parlman, se enn lot zafer, me alon dir ki zordi lalwa, la seksion 3A est interprétée en termes de discrimination, en termes de equality before the law, d'une certaine façon. Me li pou fer nou lalwa evolie. Morisien pou kone vremem kot so drwa koumanse, kot so drwa fini. Morisien pou kone ki gouvernman gagn drwa fer, ki gouvernman pa gagn drwa fer. Morisien pou kone kan pas enn lalwa, si pa bizin ena konsiltasion, pa bizin ena konsiltasion lepep. Roshi Baden, nou revinn lor sa, bann zafer la, se Moris pou al de lavan pozitivman. Lefet ki ou pe dir ki sa zistwar de unsustainable la, li pa tini larout sa. Me li pa tini larout ditou, parski mezir ki zot mete, ou kone ti ena mil fason ki ou ti kapav sanz BRP pou ou kapav adres problem de sustainability. E mo pa pou vinn etal tou devan ou aster la, me mo zis dir ou, zot fer means testing pou enn parti dimoun. Me zot pa'nn fer means testing pou tou sa bann gran sef kor paraetatik, ouswa minis, depite, komie kas gagne. Eski zot, zot bizin, dapre zot means, gagn pansion vieyes? Parski ena boukou dimoun ki dir ou li pa bizin kas la. Lot zour mo'nn tann enn senior counsel ti pe koze lor, mo krwar lor radio mem, oubien lor enn lot radio, kot li dir ou kouma, li dir ou si ti ena pou dir enn dimoun la ou enn sertenn sey de reveni ki li pa elizib a pansion vieyes, parski se enn mezir ki 15 000 roupi li pa pe bizin, li pe gagn 100, 200, 300 000 roupi par mwa. Me sa ki fer zot pa fer, zot kontign done. Ou pe konpran ki mo pe dir, me selman sa working class la, 60 a 65, ki pe travay, dir laber. Kone, les mo dir ou enn zafer, ena boukou dimoun ki'nn fini rant dan enn plan de pansion prive. Boukou dimoun ki mo'nn zwenn, zot pe kontribie depi 2003, 2004, 2005, zot rant dan enn plan avek Swan, avek Mauritius Union, avek plizier konpagni, depandan kot zot travay, zot pe kontribie pou zot retirement. Aster, komie kas sa pou amenn zot kan zot gagn 60 an, zot align zot pansion ki zot pou gagne, private pension plan la, avek seki pansion vieyes pou ete. Kan li gagn 60 an, li pou gagn pansion vieyes. Lerla, li'nn pran isi plis laba, li dir, be korek, mo pou gagn enn larzan ki mo kapav viv kan mo'nn fini depas 60 an. Si li pe kontign travay, pe kontign travay, me si li'nn aret travay, be li kone li ena sa kas la ki pou sa. Enn sel kou, ou vini abripteman, dan enn fason brital, ou dir li kouma non, be ou pa pou elizib aster. Be li koz enn problem. Eski le problem, Roshi Baden, se pa osi lefet ki a enn moman done, an 2008, 2009, letan dir, be, mintnan, ou pou kapav travay ziska laz 65 an. Donk, me selman, dimoun kontign tous zot pansion alor ki zot pe travay. Eski sa, se te pa enn erezi? Les, avan mo reponn sa kestion la, mo pou reponn li la dan enn minit, les mo fer ou enn ti listorik. Mo fer ou enn ti listorik de kouma nou'nn ariv lor sa pansion iniversel la dan Moris. Kone, problem la leve dan lepok kolonial. Tou sa bann indentured labourers, bann dimoun ki ti pe travay dan karo kann, pe koup kann, so lekor fizikman pa permet li kontigne travay eternelman. Ariv enn laz, kan li pe koup kann, li pa pou kapav ranpli sa korbey ki li pe ranpli la, pou al met lor, sipa mwa kouma zot apel saret, karyol, sa lepok la, pou pran, pou amenn dan moulin, pou al sa. Me so prodiktivite, kan li ankor zenn, li pe koup kann la, misie, madam, toulede. Me kan li'nn ariv enn sertenn laz, e li pa pe kapav ranpli sa, be so reveni diminie. Aster kan li'nn ariv sa laz la, kot li aze, aster kot li pe pli bizin, kouma dir, larzan pou kapav al pey pou so bann kote medikal, so bann problem ki li pe gagne. Anmemtan, so reveni pe diminie. Ziska ki reveni la arete. Lerla ti ena enn gran protestasion lor bann propriete sikriyer, tou sa, kot tou sa bann indentured labourers la, lepok, zot dir, "Wi, get sa, nou bizin gagn allowance." Alor, premie zafer ki ti fer dan lezane 1930, zot ti vinn avek enn zafer ki ti apel Comarmond Fund, a lepok. E apre, an 1940, finn ena enn komite ki'nn met an plas pou dir, get sa, li bizin kontribie. Ou bizin kontribie pou pansion vieyes. Enn contributory scheme. Finalman, inn dir non, pa bon sa, pou bizin sanze. Finalman, nou ariv ziska, mo pa pou rakont ou long zistwar, me 1953, ena enn Old Pensions Bill ki'nn amande e ki dir pou bann madam, li vinn 65 an, pou bann madam, 60 an, pou bann misie 65 an. Dakor? E apre, an 1958, li vinn seki nou apel lapansion iniversel, setadir pou tou dimoun. Wi. tou sitwayin morisien. A 60 an. Ninport kot ou reste, kisannla ou ete, ki ou kominote, ki ou stati sosial, iniversel, tou dimoun gagn sa pansion vieyes la. An 1965, touzour lepok Angle, fer li vinn 60 an pou tou dimoun. Iniversel, se an 57, apre, me selman ti ankor ena means test la, lerla 60 an pou tou dimoun an 1965. Lerla Moris gagn lindepandans. Kan Moris gagn lindepandans, nou rant dan seki nou apel National Pensions Act de 1976. La, li extreman inportan ki lapopilasion konprann zafer. Laz retret. Ou kone tou dimoun fer konfizion lor laz retret ek lor laz pansion vieyes. De zafer diferan. Me an 1976, toulede 60 an, 60 an, ou kapav, ou pran ou retirement laz 60 an, ou gagn ou pansion vieyes laz 60 an. Akoz sa, ti apel sa BRP, Basic Retirement Pension. Lerla, seki inn arive, bon, les mo dir ou, Moris inn gagn boukou siklonn, boukou problem ekonomik, me pa'nn tous pansion vieyes. Wi. Nou gagn siklonn Zervez, nou gagn siklonn Fleur, siklonn Hyacinthe, Jacinthe, nou gagn boukou problem dan lezane 80 o debi, ziska nou ariv kot, dan lezane 82, 83, FMI koumans rod met restriksion lor Moris. Li pe dir ou koumsa ki ou bizin aret sa zafer Leta Providans, ou bizin koup par isi, koup par laba. Me nou mintenir li. Me nou, nou mintenir li e nou devlop lekonomi. Se sa ki inportan. Kan ou pe vot enn gouvernman pou servir lepep, ou bizin fer kas rantre dan pei, ou bizin fer lekonomi grandi, ou bizin fer dimoun gagn travay, ou bizin fer prodiktivite ogmante pou ou kapav kontigne pey bann pansione. Me si ou pa pou kapav fer lekonomi grandi, ou pa pou kapav ogmant nou GDP, ou pena enn vizion ekonomik. Me dan lezane 80, vinn ziska 90, se seki Moris inn fer. Ou'nn al ver lotelri, ou'nn al ver textil, ou'nn koumans servis finansie, ena boukou devlopman dan pei kot dimoun viv bien, dimoun inn koumans aste microwave, aste video, sa lepok la ti ena VHS pou get fim, koumans aste bann zafer refrizerater, sofa, et cetera, et cetera. Dimoun so nivo de vi inn ogmante. Kan FMI ti pe vinn dir ou koupe partou, so Moody's, so FMI, so Labank Mondial, tou. Me ti ena bann desizion kourazez ki'nn pran pou fer lepei progrese, san dir ki nou al koup tou seki nou pe donn nou bann sitwayin. E la kot nou arive zordi, ou dimann mwa taler la si laz de la retret e laz pansion li parey. Non, li sanze an 2008. Voilà. An 2008, le minis, bon, minis finans a lepok la, sete Sithanen. Li sanz sa laz retret la, 60 an vinn 65 an. Me laz pansion ti res 60 an, pansion vieyes. Seki fer ke le BRP, si ou konpran mwa bien la, Basic Retirement Pension, so nom mem pa bon aster. Wi, bizin sanz so nom. So nom ti bizin sanze an 2008 mem. Parski li pa make sense, wi. Parski dimoun la retire laz 65 an, selman pansion vieyes se laz 60 an. E pa bliye, pa bliye sa lalwa Protection for the Elderly ki'nn pase an 2005. Li, li dir ou, enn dimoun vinn enn elderly person dan Moris kan li gagn 60 an. Petet akoz sa ki zot pa'nn kapav tous sa pansion vieyes la an 2008. Parski ti ena lane de la kriz finansier, et cetera, et cetera. Le gouvernman d'alor. Me par kont, zot bouz laz retret. Aster kifer ou bouz laz retret? Li bouz laz retret parski FMI dir li koumsa, ou kone, les dimoun la travay plis pou li kontribie dan lekonomi. Akoz sa, me ou pa pe kapav bouz laz pansion vieyes parski ena enn lalwa Protection for the Elderly ki dir ou 60 an elderly. Aster kan nou ariv ziska zordi, kan gouvernman vini, inn promet 21 500, inn dir ou lakes vid an desam 2024, an zanvie, le 4 zanvie, limem li al ogmant li par 1000 roupi, li mem pou vinn dir ou ena problem sustainability kelke mwa apre la. Me selman li mem ti ogmant li avan. Right? Sa pou bizin explike kifer. Lerla gagn minisipal, kan minisipal fini, konsiltasion bidzeter, bidze pase, enn sel kou, dous frwad, dir dimoun 60, bizin atann 65 an. Ben vwala lakronolozi. Dimoun bizin konpran sa kronolozi bien, bien kouma inn arive. Nou pei inn pas par boukou depresion ekonomik. Nou pei inn pas par boukou siklonn, bann, kouma nou dir, intense cyclones. Me selman nou lekonomi rezilian. Pa bliye ki 10 an de sela, malgre tou seki inn arive, 10 an de sela, Moris ti enn high income economy. Pa bliye sa. Nou ti fini ariv dan status high income economy. Kot ou pe koz pou vinn status high income economy, enn GDP par tet dabitan, per capita income, li bizin ankor depas apepre 11 000 dolar ou enn zafer koumsa, mo pena le sif exak avek mwa, me 11 000 dolar pou sak sitwayin morisien, par tet dabitan. Apre, biensir, finn gagn seki finn gagne, nou pas dan sa ansien rezim la, e apre nou ariv ar zafer Covid, e azordi nou ariv kouma nou vini. Me pou vini dir ke la sitiasion e telman drastik an term de sustainability, an term de aging population, ki nou bizin ekout Moody's, ekout FMI, zot pou downgrade nou, be ou pe rod fer dimoun get enn fim orer, ki pa vre. Parski ou mem ou'nn ogmant li an zanvie. Me si tel e leka, kifer ou ti fer li sort 14 000 vinn 15 000 an zanvie? Savedir ou pa kone ki ou pe fer. Ou mem ou ti promet 21 500 an novam, an oktob 2024. E zordi, kan ou pe vini, ou pe dir kouma, get sitiasion la kouma ete, sitiasion la grav, sitiasion la drastik, et cetera. Me pa bliye, pa bliye enn zafer. Kone, Morisien, li, mwa, mo dir Morisien pa perdi lespwar. Pa perdi lespwar, parski sitiasion la, li bien redresab. Se enn zafer kot ou bizin ena dimoun ki ena volonte vremem pou travay pou pei. Pa rant dan pouvwar pou zis kan ou vinn laba, aster, ou fer tou seki ou anvi parski ou laba. Ou pa kapav fer sa koumsa. Ou bizin konpran ki dimoun ki'nn met konfians dan ou, inn donn ou enn manda kler, 60-0, ek tou seki ou'nn promet ou pou fer la, be ou bizin fer li. Kanmem ou pa'nn resi fer tou, alon dir, me dimoun la bizin trouve ki ou pe omwin esey fer li. Me la pena enn vizion ekonomik, pena nanye, ena bann kerel partou, e at the end of the day, ou pe raskas. Mo dir ou enn dernie zafer, Alvin, avan. Non, les nou fer lapoz de pib avan, lerla apre nou revinn avek sa bann solision. Dakor. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Bann bebet pe fatig ou, pinez, konkrela, lera, lezar, fourmi, tou pou disparet avek Easy Pest Control Limited. Servis rapid ek profesionel, prodwi efikas e san danze, nou garanti enn lakaz avek zero bebet. Call ou WhatsApp sur le 52527988 ou bien sur le 57991221. Easy Pest Control Limited est member of Shamsam Group. Perfeksionn to savwar, kiltive, edike. Avek limilite, lospitalite. Enn devwar lexistans, akerir konesans. Vizion determine, enn zoli swa etidie. Enn reyonnman mondial, to zefor primordial. Ansam nou avanse pou akonplir to destine. Enn lanvi pasione, travay rekonpanse, realiz to rev. Plus au cœur de l'info. La suite. Nou repran le deba dan Au cœur de l'info. Ce soir, nou linvite, se Roshi Bhadain ki pe vinn koz inpe lor la reform de la pension e bann lezot size brilan de laktialite. Nou pou wrap up avek la kestion de la pension, la reform, Roshi Bhadain, avan 18 er. Donk, or antenn, ou ti pe dir mwa enn ti anekdot konsernan enn papa dan enn lakaz, kouma li zer so bidze. Efektivman, ou kone, sa zafer pansion la, manier ki'nn pran sa bann desizion la, pou al fer 60 vinn 65, e li pe afekte enn group dimoun, lezot group pa afekte. Li koumadir exakteman enn papa dan enn lakaz. Alor, enn papa dan enn lakaz, si li pe trouve, alon dir li pe trouve kas mwins, ki pe rant dan lakaz la mwins, ki li kapav fer? Premie zafer, seki li pou panse, papa la, se mo al travay plis, mo amenn plis kas dan mo lakaz pou mo bann zanfan pa soufer, mo bann zanfan kontign gagn seki zot pe gagne, seki zot manze, zot bann depans, et cetera. Me bien rar ou trouv enn papa dan enn lakaz, li vini, li dir bann zanfan, kouma get sa, mo koup zot tou zot kas. To pa pou kapav manz sa aster, to pa pou kapav, kan to pou al lekol, mo pou donn twa mwins kas, et cetera, et cetera. E sa, si li fer de lizie ant zanfan, dan sertenn fason, li pa egal manier ki li pe fer bann desizion. Me isi, sa gouvernman, se exakteman samem ki zot pe fer la. Samem zot pe fer la. Kone kan ou'nn eli pou servir lepep e ou apele a dirize lepei, ou bizin servir lepep e non pa servir swamem ouswa ti kopin, ti kopinn. Me anplis de sa, ou pa kapav al ekout Moody's, FMI, koumadir zot ki'nn vinn ou bann, koumadir, ou servi zot. Ou bizin servi lapopilasion morisienn. Ki mo pe rod dir par la? Ou met enn gouvernman, ou dir li al dres lekonomi. Li dir ou, mo koup pansion, mo koup, la ou kone konbien zafer zot inn koupe ankor la? Get, mo pou dir ou enn zafer, dan sa zafer income support la. Si enn dimoun res plis ki 3 mwa dan lopital, 3 mwa 1 zour, li koupe. Savedir seki li gagne kom pansion la, li koupe. Deziem zafer, ena enn zafer la, dimoun inn vinn get mwa lor enn zafer pediatric cancer scheme. Kot bann zanfan ki gagn kanser, ti pe al fer tretman deor, tousala. A lexterier. Bann paran la pe dir mwa nepli gagne, e aparaman ena plizier zanfan inn mor. Mo krwar inn ariv ziska sink, sipa sis. Be ou mazinn ou, ki ou pe dir? Be konbien kas ou pe koupe la? Aster, kan ou pe get tou sa bann zafer ki ou pe fer, samem mo pe pran lexanp enn papa dan enn lakaz, e kouma li zer sa kan li pe dir ou, li pe dir ou ena mwins kas. Me okouran de la zistifikasion ki Premie Minis, Minis de Finans, Navin Ramgoolam, inn done o Parlman, li dir, be, ena bann danze ki pe get nou, par exanp, nou notasion Baa3, donk, eski demin nou kapav baskil dan enn junk state, tousala inn Be ale, mo poz ou enn kestion bien sinp. Fer koumadir, mo donn, ou pe demann mwa bann solision ter la. Mo dir ou enn sa. Fer koumadir, li vini, li dir, bon, get sa, Jugnauth inn donn pansion vieyes, inn amenn li ziska 15 000, lekonomi kot ete zordi, pa pou kapav soutenir sa divan la, be ena 257 000 dimoun, be nou pe freeze li, sou nou manda, nou gouvernman, malgre ki li'nn promet 21 500, se pa ki li'nn fer, li dir ou koumsa, mo freeze li, pa pou ena okenn ogmantasion pou le prosenn 5 an dan sa manda la. Eski Moody's ti pou dir ou gete? Moody's dir ou mo downgrade ou? Me ou bizin konn negosie osi ar Moody's. Ou pa kapav seki Moody's, me sa mo donn ou lexanp lezane 80, kan mem zafer ti arive, Moody's, FMI dir ou koumsa, ti pe dir ou al bes lapey sekter piblik, sa lepok la. Ti pe dir ou koup pansion, ti pe dir ou koup tou sa bann zafer ki lepep gagne la. Lerla, gouvernman dalor pran desizion pou dir non. Mo trouv ou fer souvan referans a sa lane 80. Be ti enn lane de kriz. Mwa, mo ti rant Kolez Royal Curepipe an 1982, kan ti ena 60 0. An mem tan, se enpe le boom ekonomik, la nostalzi. Mo'nn grandi. Non, anfin, mo pa pe koz li politikman, mo pe koz li an term mo'nn grandi, sa lepok ki mo ti Kolez Royal Curepipe la, avek Moris pas dan pli gran difikilte, kot roupi vinn 75 sou, devaliasion de la roupi, ti ena 4 zour a Paris, dimoun pena travay, DWC pe pran travay, pe dir dimoun al bous trou, pou donn li enn kas, pou pey li, pou li kapav manze. Apre, pena travay pou donn li, semenn prosenn, dir li, be ki pou fer? Li dir kouma, be refouy trou la, aster. Pey li pou refouy trou ki limem li ti bouse avan la. Right? Alor, tousala, sete seki inn arive. Dimoun bizin konn listwar Moris, me malgre tou sela, ou rapel zistwar pa ti ena ase diri dan Moris? Taiwan, Lasinn. Zistwar Taiwan, et cetera. Me Ou bizin konpran kouma enn gouvernman bizin kapav travay pou lepep, servir lepep, fer lepep progrese, e pa kouma sa papa ki rant dan lakaz. Li tro fasil, ou gagn gouvernman, ou vini, dir kouma ou kone partou dan bez. Be aster mo koup pansion isi, mo koup bann zafer ki ti pe done dan lopital lot kote, mo koumans fer dimoun pey plis tax, mo koumans dir bann dimoun ale loto, bizin pey plis aster parski pou kout tan. Tou kalite zafer, ou pe koumans met sa. Me selman lor bann mezir pou bann dimoun vremem extra ris, ki ti fini mete dan bidze, sa ou retir li. Sa ou retir li. Me mazine ki lobi, ki presion finn ena. Kan mo get bann rapor de Business Mauritius an 2023, ena lor internet, ou kapav gete, addendum to budget de 2023, Business Mauritius finn dir ou, get sa, ou bizin al sanz elizibilite laz pansion. E li dir ou, phase li an 10 years, pou 10 an. Me mazinn enn zafer, kan ou pou bouz sa pansion la, get mo pe dir ou sa bann zenn ki mwa mo kone ki travay partou dan Moris, ou kone, ou pe kas motivasion travayer dan Moris. Roshi Baden, ou pe dir mwa, Business Mauritius, nou rapel osi ki Business Mauritius ti kont la CSG, ti pibliye bann rapor pou dir, wi, me parski zot bizin peye zot. Me at the end of the day, nou kone ki, non, me CSG ti enn zafer ki kontribie par lanplwaye, lanplwayer, e biensir, sekter prive ti ena boukou pou peye, 3 poursan, 6 poursan, ou rapel. Me zot peye. Wi, me zot ti pe dir, ou aboli. Me nou tou kone ki CSG, bon, CSG la, ti enn tax, enn lot fason, enn zour nou fer enn emision lor CSG. Me la, lor pansion la, les mo dir ou enn zafer. Tou sa bann dimoun ki pe travay la, ki'nn kontribie dan enn plan pou aligne a laz 60 an, ou kone ki li bizin fer aster? Li pou bizin bouz li pou fer li vinn 65 an. Bizin kontribie ankor 5 an. Ouswa bann dimoun ki pena plan de pansion prive pou bizin al pran aster, parski laz 65 an ki li pou gagn sa pansion vieyes la. Me kisannla ki benefisie la? Ou pe konpran? Me samem ki mo pe rod dir ou, tousala ou bizin met dan lekwasion kan ou pe zer enn pei, kan ou pe roul enn pei. Ou finn dir taler la ki ou lekip ekonomik inn vini e pe travay lor bann solision. Donn nou inpe enn lide, ki bann mezir zot pe propoze. Me premie zafer, get mo pou dir ou enn zafer, si ou get bidze ki'nn pase, kan li montre ou sif GDP, Produit Intérieur Brut, la li pe bizin montre ki zot pou fer li grandi. Alor, al get bann sif ki'nn propoze, e al get sa bann mem sif GDP ki zot pe dir ou kan zot pe koz zafer pansion la. Alor, kan koz zafer pansion, ou pe montre, ayo, pansion la pou vinn insoutenab parski GDP pou res tan ziska 2050. Pa kone kouma zot konn sa, hein? Mo pa kone kouma zot kone ki pou arive. De lot kote, get la mem la, mo donn ou enn lexanp. Pa ti ena Covid fek la dan Moris? Be ou ti kapav prevwar sa, ou ti kapav kone sa, ou ti kone 30 000 dimoun pou mor enn sel kou, ou ti kone ki popilasion so aging la pa diminie ar 30 000 dimoun la, kan inn ariv Covid, lekonomi, so GDP pa bese. Me kouma ou kapav dir mwa ou pe fer prozeksion zordi, an 2025, pou 2050? E ou pe dir mwa, popilasion pou ariv tan, lekonomi pou ariv tan, et cetera. Se bann spekulasion pir e sinp. Me ena boukou zafer ki mo pou montre ou an term sif ki zot pa'nn pran konsiderasion. Konbien dimoun ki pa pe gagn pansion la? Konbien dimoun ki, dapre Statistics Mauritius, li elizib, parski so nom laba, li ena lao 60 an, me pa dan Moris? E ou'nn fini koup so pansion. Konbien dimoun la, ou pe dir dimoun dan lopital, si 3 mwa li reste, 3 mwa 1 zour, ou sot sa. De lot kote, kan ou pe get sa income support la, mo krwar dan lemwa de septam, depi sa inn rant an viger, mo'nn trouv sa lor Défi Plus mem, ena mo krwar zis 837 dimoun ki'nn vinn claim. Aster, ki fer? Ou bizin poz ou lakestion. Ou'nn dir dimoun gagn anba 10 000 roupi. Konbien dimoun gagn anba 10 000 roupi? E so household, li gagn anba 20 000. Lerla ou pou donn li 10 000 roupi. Me sa boug gagn 23 000 roupi. So lakaz gagn 23 000 roupi. Ki ariv li, li? Savedir li gagn 23 000 roupi, li, so madam, se pa 25 000. Me aster, li, li ti pou better off, li pou dir so anplwayer, koup mo lapey. Koup mo lapey pou mwa al gagn sa 10 000 lot kote la, laba. Li vinn anba 20 000. Ou pe konpran? Si enn dimoun ki pe kontign travay apre 60. Me aster enn madam res lakaz. So misie li, alon dir, li pe travay, misie la pe gagn 22 000 roupi. Me aster madam la pa gagne. Madam la pa pou gagn 10 000 la, li, parski misie la gagn 22 000. Sa misie la ti bizin gagn 19 000. Lerla madam la ti pou gagn 10 000. Ou pa trouve pa'nn reflesi tousala? Ou pa pe trouve se bann dimoun ki pe fer bann mezir pou lepei san mem reflesir exakteman kouma zot pe fer li? Parski laverite, se ki sa bann sif la, ek the real figures, the real world figures are different. GDP. Ou bizin konn mont GDP, get sa 80 reform ki nou'nn prezant ou la. Si nou inplemant tou seki nou'nn dir ladan, An term tou sa Festival City, Entertainment City, Digital ID Residence, an term Diaspora Development Fund, an term tou bann mezir ki nou'nn vini. Enn de zot inn kopie, par exanp, touris peye kan vinn Moris, tousala. Sa zot inn kopie. Me mo pe dir ou komie zafer nou dir, me si ou inplimant tou sa, GDP monte. Me konpran bien, parey kouma papa la dan lakaz la, li bizin al fer larzan rantre pou li kapav gard so bann zanfan happy. Sirtou kan so zanfan pe fer papa la konfians. E pa papa la vini dir, "Mo ras kas dan to pos, mo al koup granmer so kas, mo al koup sa zenn ki pe al lekol la so kas, parski mwins kas pe rantre." E kifer mwins kas pe rantre? Parski pena vizion ekonomik. Parski zot inn pas 10 mwa res dispite ant zot, san zot fer kwakeseswa pou amelior lavi de Morisien. Okontrer, zot inn koz fos, manti ar zot bann promes elektoral. E zordi, ou ena telman de klan, telman, ou get Labank Moris, get sa, pa mwa ki dir sa. Se le Deputy Prime Minister ki fer kat konferans de pres, si pa trwa konferans de pres, finn dir ou li pa dakor avek Air Mauritius, li pa dakor ek Bank de Maurice, li pa dakor ek nominasion, li pa dakor ek nomb de minis ki li'nn gagne. Mo kapav dir ki demin li pe refer enn lot konferans. Ah, demin li pe refer enn lot la. Aster li pa dakor avek Rodrig. Me get sa, pa ti vinn dir ou pa dakor, ti vot ou 60-0 pou sanz pei, ou ti dir ou pe amann konstitision, ou ti dir ou pe amenn reform elektoral, ou ti dir ou pou fer lavi Morisien vinn meyer, me ki ou pe fer? Nou pou gagn lokazion revinn lor tou sa bann eleman la apre la sintez de linfo avek Elodie Domaine ce soir. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Bann bebet pe fatig ou, pinez, konkrela, lera, lezar, fourmi, tou pou disparet avek Easy Pest Control Limited. Servis rapid ek profesionel, prodwi efikas e san danze, nou garanti enn lakaz avek zero bebet. Call ou WhatsApp sur le 52527988 ou bien sur le 57991221. Easy Pest Control Limited est member of Shamsam Group. Perfeksionn to savwar, kiltive, edike, avek limilite, lospitalite. Enn devwar lexistans, akerir konesans, vizion determine, enn zoli swa etidie, enn reyonnman mondial, to zefor primordial. Ansam nou avanse pou akonplir to destine. Enn lanvi pasione, travay rekonpanse, realiz to rev. L'info. Nou al retrouv toutswit Elodie Domaine pou la sintez de linfo. Elodie, bonswar. Bonswar Alwyn, bonswar tou dimoun. Apenn enn semenn apre so remiz an liberte kondisionel, SP Ashik Jagai pe retourn dan kaso. Ansien responsab Special Striking Team finn provizwarman inkilpe zordi an verti lartik 141(2) Financial Crimes Commission Act ek lartik 22 Bail Act, me note li finn pas lakour pou li. Le sirintandan, li aktielman sispandi de so bann fonksion ek li soupsone ki li finn interfer avek kontab so garson, enn temwin dan enn kes ki devan lakour, dan lekel so garson finn arete. Le SP Ashik Jagai finn, selon bann soupson, intimid sa temwin la pou ki li fer enn deklarasion an faver so garson. Kevish Luximon, Shezad Jadoo, Arissa Pirali. Lakomision pe repros Ashik Jagai ki li'nn esey inflians bann direkter de bann sosiete dan lekel so garson asosie. Bann fe ki pe repros li la inn prodwir kapav ant le 3 ek le 5 septam. Ashik Jagai, li ti wanted depi mardi swar ziska zordi gramatin. Lansien responsab SST, li finn finalman prezant li a FCC zordi gramatin a 9h30 an konpagni so avoka Axel Bucktowar. Sa merkredi la, li finn inkilpe devan lakour Port-Louis. SP Ashik Jagai ti reprezante par lavoka Axel Bucktowar ki finn fer demann de so remiz an liberte sou kosion. Sa mosion la pou debat le 15 septam prosin. Avoka la finn demande ki so klian et plase dan enn selil tousel ek ki ekipe avek bann kamera sirveyans. Sa lodians la finn prezide par mazistra Shaheen Inshira Doriahoo. Mo fer zot rapel ki SP Ashik Jagai finn arete le 13 out dernie dan kad lafer reward money. Ek avoka SP Ashik Jagai, Met Axel Bucktowar, pe swete ki so klian res dan enn selil tousel, dan enn lespas ki kouver avek bann kamera sirveyans. Li dir ki le SP Ashik Jagai pe kolabor plennman avek bann anketer FCC. Anou ekout li o mikro Kevish Luximon. Pou so prop sekirite, vi ki ti ena bann antesedan, biensir, ladernie fwa ki Misie Jagai finn deza finn donn enn deklarasion pou sa. E se pou set rezon, biensir, selon lezinstriksion de mon klian, e ki mo finn met sa mosion la, biensir, pou so prop sekirite. Et l'affaire, bien sûr, sera entendue sur le fond concernant la motion de la remise en liberté lundi et le 15 à 10h30. Le sistem d'adverser a Moris, li permet a la FCC, biensir, de formil bann sarz ki pa formel, se bann sarz provizwar, e ki toutafe louab, biensir, kont mo klian. Me vi ki, biensir, ena enn anket ankour e letiket li pa permet mwa donn bann spesifisite de lanket, mo pou, biensir, malerezman, mo pa pou kapav donn ou bann detay, me seki mo kapav dir ou, seki mo klian finn konparet plennman e li finn reponn tou bann kestion. Dan Mumbai, Navin Ramgoolam finn anons kreasion enn zone ekonomik spesial pou bann antrepriz indienn. Obzektif, se double bann exportasion ver Lind. Le Premie Minis dir ki li anvi ranfors davantaz bann relasion ant le de pei. Mukul Dula. Depi komansman so diskour, Premie Minis morisien Navin Ramgoolam inn salwe bann lien ant Moris ek Lind. Nou koni kom Chhota Bharat dan Lind, li'nn dir sa an fer referans a lidantite kiltirel partaze ant nou de pei. Parmi so priorite, bouste bann exportasion morisien ver Lind, partikilierman dan servis finansie ek tourism. Zordi, li evalie li a 50 milion dolar par an. Sa bann exportasion la kapav, dapre Navin Ramgoolam, ariv 100 milion dolar gras a lakor komersial CECPA. Lot gran lanons, kreasion enn zone ekonomik spesial dedie pou bann antrepriz indienn, enn zone ki, dapre Premie Minis, kapav vinn enn far de lexselans pou Lind dan bann sekter stratezik kouma lintelizans artifisiel, lasante ouswa ledikasion. Finalman, sef gouvernman inn met lanfaz lor lekonomi ble avek so 2.3 milion kilomet kare de nou zone ekonomik exkliziv. Moris anvi devlop so infrastriktir lepor ek invit Lind pou partisip dan sa lanbision maritim la. E parmi bann lezot dosie ki ti evoke, bann investisman Lind dan sekter ICT. Olivier Bancoult dir ki li soulaze apre vot istorik yer swar dan Lasanm de Kominn dan Lond. Bann depite britanik finn adopte le Diego Garcia Military Base and BIOT Bill avek 330 vwa pou ek 179 vwa kont. Sa text la, li mark enn tournan. Li pe anterinn retrosesion Chagos a Moris apre bann deseni lalit ziridik ek diplomatik. Lider group refizie Chagos pe dir ki dezorme bizin repar bann linzistis ki finn sibir par lepep chagosien. Anou ekout li o mikro Stéphane Douce. Nou touzour soutenir le trete ant le de gouvernman. Be, nou, nou atann ke le pli vit sa fer. Be, sa donn nou enn bon indikasion kouma nou trouve ki le parlman, lor enn totalite ki'nn fer 330 kont 174, sa montre ki tou pe al dan labonn direksion. Nou swete ki, bon, tou kiksoz swiv son kour e anmemtan ki bann le neseser fer, sirtou koriz tou bann linzistis ki'nn komet pandan dezane. Misley Mandarin du group BIOT Citizens finn osi reazir lor so paz Facebook, li dir ki konba la bizin kontigne. Yer nou la dan deba. Deba la ti mari intans e ki gouvernman pena okenn pwin pe donn Chagos Moris, right? Li pe koz Moris pou vinn pourswiv, pou met kes, pena ki, dan ki lakour pou met sa, e nou pa adere avek sa bann lakour ki zot pe mete la. Me etan done ki zot ena enn mazorite, savedir zot second reading inn pase. Me pa vedir enn laviktwar, me kouma nou dir, nou konbat ziska lafin. Se enn letap kle pou ledikasion dan Agalega. Pou premie fwa sa lane la, bann kolezien pou pas zot exame SC dan zot lil san ki zot kit zot lil, selon minis ledikasion. Bann gagn sa dan bann negosiasion avek Cambridge finn permet ki rann sa posib. Li pe salie enn avanse mazer ki reprezant enn veritab soulazman pou bann fami ek pou lansanm de lakominote edikativ. Bann kandida pou evalie selon bann mem protokol ek bann mem standar internasional. Smain Gangapasa de mikro Nabiha Mouraja. Finn ena boukou bann travay ki nou finn fer pou ki nou kapav permet bann zanfan Agalega, seki dan Form 5, zot konpoz zot lexame laba mem. Mo espere nou kapav kontigne donn sa servis la nou bann zanfan, me sa nou pou bizin kolaborasion Cambridge, MES e lot bann ofisie konserne pou ki sa bann lexame la kapav deroul dan Agalega mem. Dan lepase, nou trouve ki bann zanfan ti bizin kit Agalega, vinn Moris e pran lexame dan bann kondision ki pa ti tro, tro apropriye pou zot. Alor, avek aboutisman sa desizion la, sa pou soulaz e bann zanfan e bann paran sa bann zanfan la. Kapav li pou konsern apepre senk nou bann zanfan. Ek deor, plis ki 13 500 deteni finn sove depi bann prizon nepalez pandan bann emet antigouvernmantal ki finn kontrinn le Premie Minis di pei, Sharma Oli, pou demisione. Vwala, se lafin sa flash la. Mersi ou finn swiv li. Linformasion pe revini a 19 er pou retrouv Moukoul Doula pou le biltin an angle. Mwa, mo pou retrouv zot a 20 er. Bann bebet pe fatig ou, pinez, konkrela, lera, lezar, fourmi, tou pou disparet avek Easy Pest Control Limited. Servis rapid ek profesionel, prodwi efikas e san danze, nou garanti enn lakaz avek zero bebet. Call ou WhatsApp sur le 52527988 ou bien sur le 57991221. Easy Pest Control Limited est member of Shamsam Group. Perfeksionn to savwar, kiltive, edike, avek limilite, lospitalite. Enn devwar lexistans, akerir konesans, vizion determine, enn zoli swa etidie. Enn reyonnman mondial, to zefor primordial. Ansam nou avanse pou akonplir to destine. Enn lanvi pasione, travay rekonpanse, realiz to rev. Retour en plateau, au cœur de l'info, l'invité de ce soir, c'est Roshi Bhadain. Pendant la première partie, nou finn evok an lon e an larz, donk, so konba ki li pou amenn devan lakour lor reform pansion, e li finn tre expansif lor ki bann zafer ki kapav fer, ki pa'nn fer, e ki petet diran sa konba legal la, li pou gagn lokazion petet donn nou plis detay. Me la, deziem parti de lemision, nou al lor bann lezot size daktialite tre brilant, finn ena osi, donk, lakriz a la tet de la BOM, la Bank Santral. Roshi Bhadain, ena de akter dan sa kriz la, ena Rama Sithanen, le gouverner de la Bank Santral, finn ena osi Gérard Sanspeur, so second deputy governor, ki bizin demisione. Gérard Sanspeur, se pa kelkenn ki inkoni pou vou. Ou'nn kotway li ase pre, nou kapav dir li, diran le manda, premie manda di gouvernman MSM. Mo pa ti kotway li ase pre, me se vre ki ti ena enn issue. Me bon, pou mwa, issue la, nou dir li, petet pou bann dimoun ki'nn bliye, se kelkepar Gérard Sanspeur ki'nn fer kapot le proze ki ou ti pe pilote, Heritage City. Pa mo proze, se le proze di Premie Minis e di gouvernman dalor, parski se enn high-powered committee ki ti pe get sa. Bon, li pa'nn kapote, seki li ti vinn dir ou, li, seki Bagatelle Dam pou eklate. Me se pa zis li, ti ena boukou dimoun dan gouvernman la mem, ki pou boukou vested interest, zot pa ti pe le ki Moris devlope, sa al delavan, e ti pou enn gran, gran devlopman pou Moris. Donk, me nou revinn lor laktialite, sesi di, ou pe dir mwa, lakriz. Lakriz a Labank Santral, be, ou kone, mo krwar li port so nom, BOM. Hein, BOM. Li koumadir enn bom kot inn arive zordi. Sirtou ki sa enn tre mediatize. Sakenn inn afront so kamarad par voi de pres, konferans de pres interpoze, nou kapav dir. Se preske du jamais vu. Hein, zame inn arive dan Labank Santral a Moris, depi ki nou konn Labank Santral, so fonksionnman, ki inn ariv bann zafer koumsa. E sirtou bann dimoun ki zame inn travay dan sekter banker. Se bann dimoun ki pa'nn travay ni dan Labank Santral, ni dan labank, a seki mo kone, hein. Petet ki mo fer erer, mo pa kone, me mo pa krwar. Me sesi di, ou kone, kan mo get seki pe arive la, pou mwa, fransman, mo panse tou Morisien konserne par seki pe arive, parski Labank Santral, limem ki bizin mintenir valer de laroupi. Toultan mo'nn dir sa, komie video mo'nn fer dan lepase pou mo explike ki kan ou pe vini, ou pe zet kas dan lekonomi, ou pe kre linflasion, et cetera. Dimoun, ou rapel sa, seki mo ti dir, mo dir dimoun pran zot kas, ti pe met dan pos, apre ti pe al aste zot bann komision, tir rasion, pran dan tant, retourn lakaz. Pou ariv enn ler kot pou bizin ranpli kas dan tant, ou ale, ou pran ou komision, ou met dan pos, ou retourn lakaz. Me parski Labank Santral, se li ki kapav mintenir par so bann monetary policies, valer de laroupi. Me kan ou trouv sa kalite lager ki pe deroule, ki sa bann linz sal ki pe lav an piblik, e ou gagn dimoun vinn dir ou, ou kone pandan 9 mwa mo pa'nn travay, tel zafer, per diem pe gagn 73 000 roupi par zour, enn dimoun vwayaz 10 zour, 730 000 roupi, plis lapey lor 1 milion, ek sipa komie pou second deputy, first deputy governor. Selon ou, se enn move casting de la part du gouvernman? Non, me seki li pe fer, seki li pe andomaz boukou. Si Moody's ena pou downgrade Moris, ala mo pe dir ou, Moody's pa pou downgrade Moris akoz laz pansion. Akoz sa kriz a la BoM. Moody's pou al downgrade Moris akoz seki pe arive dan Labank Santral. Sa vilin fim ki'nn zwe la. E sa vilin fim ki'nn zwe la, ki pe montre ki ou pa pe kapav al zer valer ou roupi, nimero 1, ou pa pe kapav al zer valer deviz dan Moris, ki afekte lekonomi grandman, parski tou bann komersan morisien ki pe aste depi bann fourniser deor, bizin pey an dolar, bizin pey an ero, et cetera. Zordi, kan ou pe trouv liv sterlin pe ariv ziska lor 62 roupi, ero inn fini depas par sa 52, 53 roupi, dolar ki pe arive. Me sa ki problem la, se bann lorganizasion internasional ki pou vini, pou vinn dir ou, "E, al met enn lord dan to dezord. Al met enn lord dan to dezord, parski seki to pe fer, to pe montre ki to pa konn zere, to pa konn administre, to pa konn roul lekonomi, to pa konn roul pei." Sa ki pe arive la. E ou le ou pa le, sa bann dimoun la, se bann nomine politik. Ki ve dir ki bann politisien di zour, an term zot swa de personn, zot amenn Labank Santral dan enn sitiasion katastrofik kot zordi li port so nom, li enn bom. Sa ki ete. Alor, mwa, mo pa pe get li an term Sanspeur, Sithanen, mo pe get li an term mo pei. Mo pe get li lor limaz di pei. Mo pe get li an term lavi de Morisien. Mo'nn dir ou valer, kan Morisien la pou al pey ser dan laboutik, se parski sa valer roupi la pa pe kapav et zere par bann policies ki bizin par Labank Santral. Dezieman, kan sa fourniser la pe charge sa komersan morisien la, biznes la pe bizin kas an deviz, li pe al pey ser, se parski zot pa pe kapav zere. E trwazieman, mo'nn dir ou lor to de sanz, mo'nn dir ou lor valer de laroupi e sir linflasion. Linflasion, se enn zafer, ou kone bann sif ki zot donn ou. Ena enn diferans ant seki nou apel headline inflation e seki apel real inflation. Real inflation la, ou pa kapav kouyonn dimoun sa. Dimoun la ale al dan sipermarse, li konstate. Li pe trouve li. Tou zafer ki pe ogmante, komie pe ogmante, komie kas li amene dan so pos, e komie kas li pe kout li pou aste mem zafer ki li ti pe aste depi boukou letan. Right? Alor, sa ou pa kapav anbet li sa. Ou kapav dir li to d'inflasion inn mintenir lor tel poursan, tel poursan, me selman li kan li pe al dan sipermarse, li kone ki pe ariv li, li. Apre, ou ena bann lezot problem an term institisionel ki pe kree. Lamotivasion dezanplwaye, ou pe met sindika so reprezantan deor, ou pe sispann, aster pe tann dir, ena dimoun ki travay dan Labank Santral, zot zanfan ki pe vini dan Labank Santral, pe vinn koz lor bann zafer ki tous a bann operasion. Ena sepa ki WhatsApp message pe avoye, enn la pe dir ou, ou kone li'nn fer sa ar AI. Alor, non, me li pe vinn koumadir dan lakour lekol, kot koumadir enn dimoun pe ale, pe dir, misie, ou kone, li'nn avoy mwa mesaz lor WhatsApp, li'nn servi AI. Me tousala, se burlesk. Se efreyan e burlesk an mem tan. Boukou dimoun dir, eski pena enn, petet, lefet ki le Premie Minis, li pa finn intervenir pli to, parski dan so konferans de pres, Rama Sithanen, letan nou'nn poz li lakestion, li dir, be, sa dat depi mars, ena bann problem ant li ek Sans Peur. E koman se fait-il ki nou bizin atann omwa dout, plizier mwa apre, pou ki ena enn intervansion, pou ki dimann, dir zot, be, vwala, enn bizin ale. Non, me mwa, e sirtou, se enn sitiasion ki'nn komante par le vis-Premie Minis Paul Bérenger. Ben voilà, zisteman, sa mo ti pou al dir ou. Ofet, kan le Deputy Prime Minister vinn delavan pou li dir ou ki Sithanen fode pa kontigne reste dan Labank Santral, Sithanen trouv li neseser pou li al fer enn konferans de pres pou li explik so konpetans, ant gime. Alor, la ou ena enn problem politik enorm. Voilà. Kan ou gagn sa problem politik enorm la, e le Deputy Prime Minister, li, kan Premie Minis dir Sans Peur ale, li vinn dir ou, kone Sans Peur ti enn insidan de parkour, ena ankor plis problem ki sa la, Labank Santral, be pou ena bann devlopman dan le zour a venir. Kan le Premie Minis trans an faver Rama Sithanen, se forseman enn dezave pou Paul Bérenger. Ou kone, Navin Ramgoolam enn vie zwer. Wi. Li kone kouma li zer sa bann senario la, li. E li kone kouma li met presion lor so prop alie ki dan gouvernman, li. Alor la, seki li'nn fer, li, an fezan Sans Peur ale, pa bliye ki Bérenger ti fini fer komie konferans de pres tousel e ti vinn dir dimoun ki ena problem ar Sithanen. Me kan li fer Sans Peur ale, anmemtan li pe dir Bérenger koumsa, be to kone, be get laport sorti laba. Ala mo'nn fer enn ale la. E de lot kote, Navin Ramgoolam, li konn manage Sans Peur, parski mo tann Sans Peur vinn dir koumsa, ou kone, mo pena problem ar Premie Minis, mwa. Me si li pena problem ar Premie Minis, me Premie Minis la inn fer li ale. Aster li vinn dir ou koumsa, ou kone, mwa, mo ena enn lanrezistreman, li pe brandir sa dan so konferans de pres, ki si sa bann sonor la zwe dan lezer ki vinn, Rama Sithanen bizin ale. Wi. Be, mo poz mwa enn kestion. Me bann sonor la pankor sorti. Ou pe dir sa, Alvin, bann sonor, efektivman, pankor sorti, me mo poz mwa lakestion, kan Premie Minis pe dir ou ale, e ou ena enn bann sonor lor ou telefonn, wi, ki demontre ki se Rama Sithanen ki bizin ale dan lezer ki swiv, kouma ou dir, be ou pa fer Premie Minis ekout sa? Ou pa fer li ekout sa, ou pa dir li, ou kone, ou pe dir mwa ale, wi, be atann mo fer ou ekout enn zafer. Hein? Ou pou trouve ou mem ki lot la la ki bizin ale. Me tousala, li pe montre ou ki ena enn kakofoni. Pa'nn tann bann sonor, eski li pa enn anticlimax, kouma nou dir li? Non, me tousala, li demontre ou ki ena enn lanze politik par deryer, e li montre ou ki ena enn power game ant Ramgoolam ek Bérenger, malgre ki, kan zot vinn dan piblik, zot, non, tou korek la, pena okenn problem, et cetera. La, demin, Bérenger pou fer konferans de pres, aparaman, sur la reform elektoral. Exactement. Me ou pou al gete ki problem pou leve divan la. Ou pou al gete ki pou arive apre la. Antisip sa. Me get sa, si ou konpran kouma sa bann dimoun la fonksione, ou fini konpran. Zot pa'nn vinn la pou servir lepep, pou fer dimoun gagn plis manze dan so lasiet, ouswa pou al fer dimoun so pansion ogmante, ouswa pou al fer zenes gagn travay, ouswa pou anpes Morisien kit pei ale. Sa pa zot priorite, sa. Zot priorite, se zot power game ki zot ena ant zot ek zot bann diferan klan. Lexiz ki li pou... Ikonpri seki inn ariv zafer Frédéric Curé, zafer ki inn arive ant Anista Babooram ek Navarre-Marie, ek tou sa bann zafer ki pe deroule la, tousala, dimoun bizin konpran ki pe deroule. Ena bann problem dego, petet. Me pa zis problem dego, zot ena bann problem an term zot priorite, se pa fer dimoun la sort dan so soufrans, dan so lamizer, dan so, ou kone, ou fer politik, ou bizin kontan dimoun. Sinon, pa fer politik. Si ou fer politik pou al anrisi ou, ouswa pou gagn pouvwar, parski aster ou kapav al promne antie lemond. Ah, me la, si mo ekout ou, Roshi Bhadain, be, savedir, tou sa bann politisien, zot pa kontan dimoun, me selman, Morisien la, lapopilasion kontign vot zot mem. Me parski ena enn gran leson ki lapopilasion bizin tire dan fason ki nou vote. Get sa, si ou le enn sanzman dan Moris, mo dir ou li fran. Parski mo kontan koz onet, fran. Pena okenn larogans, mo pe koz an imilite, inbleman. Si ou le enn sanzman, ou bizin kapav sanz ou manier vote. Li osi sinp ki sa. Si ou sanz mantalite, si ou sanz fason ki bann zafer inn fer dan lepase, be ki ou pou gagne? Ou pou gagn sanzman ki ou le. Me si ou pe rod met mem zafer, semiz, pantalon ki ou ti fini mete, ou'nn fini tire, ou'nn fini gard dan kwin, aster kan ou linz inn sal, ou remet seki avan la. Be lerla ou pa pou gagn sanzman, ou pou regagn sa vie linz ki ou ti mete la. Me le sistem pe kontigne parey. Le sistem pa pe sanze. Eleksion 2029, ki prosenn lezislatif, se 2029. Nou tou kone Roshi Bhadain, ou'nn fer komie video explikasion, ou'nn explik bann zafer tre klerman pou dir bann dimoun, be, fer atansion, get bien, kan ou'nn vot bann la, sak fwa ou'nn desi. Lavey eleksion 2029, li pou parey, setadir nou pou ena sa bann blok tradisionel la. Non, be si ou pe dir mwa li pou parey, be lerla mo bizin arete. Zot pou vini lavey eleksion, savedir ou pe dir mwa koumsa, zot pou vinn fer bann promes. Morisien pa pou sanz nanye. Sa ki ou pe le dir. Mwa, mo pe anvi kone, eski ou pe trouv sa trwaziem vwa la pe ouver pou ou? Ou kone, Alvin, mo dir ou enn zafer, mo dir sa plizier fwa, mo redir ou. Mwa, mo enn krwayan, mwa, mo krwar ki bizin pa perdi lespwar. Mwa, mo panse kan Bondie so plan aligne avek plan ki enn pei bizin ena, be li pou arive. Mo pena okenn dout ladsi. Ou pe al dan mo konviksion pli profond ki existe la. Mwa, mo panse ki si ou pe al dan le drwa semin, ou pe fer seki bizin fer. Personn pa parfe. Mo pa dir ou dimoun parfe. Dakor? Ni ou, ni mwa, ni personn. Me pou ena enn sanzman, ou bizin sanze, Alvin, mwa, mo bizin sanze, lepep bizin sanze, tou dimoun bizin sanze dan seki nou ti abitie fer, pou ki nou kapav gagn sa sanzman la. Alor, mwa, mo trouve ki si vremem Bondie oule ki nou pei prospere, sanze, regagn sourir lor lalev bann Morisien, dimoun viv pli bien, bann fami pa perdi zot zanfan, al deor, al fer zot lavenir deor, be definitivman, li pou arive. Kifer mo bizin krwar ki li pa pou arive? Ou pe dir mwa dimoun la tradisionel pou res kouma li ete. Zordi kan zot inn koup pansion, zot pa'nn koup pansion dimoun ki ti travayis? Zot pa'nn koup pansion dimoun ki MMM? Zot pa'nn koup pansion dimoun ki MSM? Zot pa'nn koup pansion dimoun ki Reform? Be kan zot inn koup pansion, li'nn afekte tou dimoun kan nou pe al lager. Kan zot met dimoun deor LGSC, be konbien dimoun ladan dir mwa, ou kone mo ti vot Lalians Sanzman? Boukou ladan dir mwa mo ti vot. Li dir mwa, kapav nou gagn travay, me mo dir ou, kan nou'nn ekout Misie Moustas, nou'nn ekout tousala, nou pa'nn al vot Jugnauth, nou ti al vot Lalians Sanzman. Be kisannla ki met li deor zordi? Be Lalians Sanzman la mem. Dan minister agro, 300 dimoun met deor. Dan CEB, konbien dimoun met deor? Dan CWA, dimoun pa pe koze lor lisansiman, konbien fami dimoun zot pe met deor la? Dan sa MTPA, mem dan Banque de Maurice, dan sa, dan Waterpark, SIC. Me tou sela fer ki ou'nn ariv dan enn sitiasion zordi kot Morisien la, li'nn bizin trouve ki seki ti la e seki ti arive, avek tou bann abi, ek tou bann la, nou pe trouv konbien kes FCC, et cetera. Zot inn trouve ki bizin enn sanzman 60-0. Finn ena sa sanzman 60-0 la, e tou dimoun so lespwar dan Moris, sete ki mintnan, zafer la pou vinn meyer pou zot. Pou enn vre sanzman. Enn vre sanzman, an term fonksionnman pei, an term zot lavi de toulezour, an term kas ki zot gagne, an term zot zanfan so potansiel pou fer lavenir dan Moris, pa kit pei ale. Tou sa bann zafer la, me pa finn ena, kan pa finn ena zordi, aster Morisien bizin pran desizion pou devan. E mwa, mo panse, enn travay Bondie deryer sa. Mwa, mo get li koumsa, mwa. Mwa, mo get li an fonksion ki tou bann fors de liniver pe al dan enn direksion pou fer ki ena enn vre sanzman lot kou dan Moris. E mo espere li koumsa. Lalignman de planet, kouma ou pe dir, Roshi Bhadain. Non, mo pe koz lalignman de planet, mo pe dir ou koumsa, lafors de lanatir. Kan dimoun trouve li sey sannla la, li pa marse, li sey lot la la, li pa marse, be ki ou pe dir, bon, li pou ramenn Pravind Jugnauth? Be lerla ki pou arive? Ou pou regagn Misie Moustas? Konpran bien ki mo pe dir. Ou regagn SST. Be, tou seki ti ena ansam, e avek tou so bann lezot problem ki gagne isi, tou sela, ou bizin konpran ki Morisien, li bizin konn fer enn disernman ant, get sa, si ou anvi sanz enn zafer, ou bizin kapav pran enn desizion. Kanmem ki parti politik ou soutenir dan lepase, ou bizin kapav pran enn desizion, pa pou mwa personelman, pa pou ou Alvin, pa pou lezot, pou zanfan, pou ou. Ou bizin pran desizion pou zanfan. Zanfan la kit pei, ale ki arive. Ou pansion koupe 5 an, ou pa gagn pansion, sak dimoun perdi 1 milion roupi, ou kone sa? Si ou pran 15 000, ou miltipliye li par 13 mwa, ou miltipliye li par 5 an, li vinn 975 000, avek enn de bann soz la, increment la, li vinn apepre 1 milion. Sak Morisien perdi 1 milion, dan lakaz misie, madam perdi 2 milion. Me ou'nn vot pou sa. Aster ou dir mwa, ou pa ti kone ki sa vot la pou amenn sa pert de 2 milion roupi dan ou lakaz la. Me inn amene par kont. Me aster kan ou revote, ki ou refer? Me samem ki mo pe dir ou, dimoun li bizin konpran ki si ou le enn sanzman, nou tou bizin sanze. Mwa, ou, li, personn pa parfe, me nou bizin travay pou ena sanzman la pou nou pei. Parski mo dir ou, apre 2029, si sa pa'nn arive, sanzman pa finn ena, dan manier ki bizin ena, ki pou arive, e ki ou enn nouvo lekip, be li pou tro tar. Mo pe dir ou, li efreyan, me li pou tro tar. Mazinn ou komie zenn dan lor ladrog sintetik. Mazinn ou to de swisid parmi lezenn ki ete, komie zenn pe swiside. La, mo pe dir ou komie zanfan pe mor akoz sa zafer, bann skim ki pa pe aplike la. Me mazinn ou an term dimoun so lasante, mazinn ou an term sistem ledikasion, mazinn ou an term teknolozi, AI ek tou seki pe vini, lemond pe kit nou pe ale. Ou pena nanye ki pe fer pou ki Moris kapav bouz dan direksion ki li bizin. Aster ou dir mwa an 2029, ou refer blan bone, bone blan, be lerla ki arive? Be 2034 ki'nn arive lerla? Imazine ki ena bann erer, ena bann zafer ki arive dan enn pei ki vinn difisil pou repare. Kaziman parfwa, li vinn inposib pou repare. Ena sertenn kiksoz ou kapav repare. Ena sertenn kiksoz an term ekonomikman parlan, mo pe koze la. Wi. Kan ou pe perdi enn sekter de lekonomi e ou pe trouve ki ou bann konpetiter, nou dan enn lemond konpetitif, mazine tou devlopman ki pe ena, ek BRICS, ek lot kote, Trump, tarif, tou seki pe arive, me so inplikasion lor Moris ki ete. Alor, pa dir mwa ki Moris li res dan enn bil. Pa dir mwa Moris li res statu quo. Alor, dimoun bizin kone efektivman ki bizin fer, dan ki manier bizin fer, kan bizin fer, inn ariv ler pou dimoun morisien reflesi kan li vote. Parski mo redir ou, pou sanze, nou tou bizin sanze. Nou tou bizin sanze pou gagn sa sanzman ki bizin. E mwa, mo dir ou koumsa, sa bann reform ki nou pe propoze la, li pou met pei la lor ray ki bizin, e nou pou kapav fer tou Morisien viv pli bien, e nou pou kapav fer Morisien ena enn lazwa de viv, ki pena lazwa de viv dan Moris zordi zour. E nou pou reamenn stabilite, e anplis de sa, mo kapav garanti ou ki an term lekonomi, Morisien pou ena plis kas pou li viv. E osi, mo'nn dir li, mo pe redir li, laz pansion pou 60 an, li pa pou 65 an. Sa mo kapav garanti li. Parski nou, nou konfian dan nou abilite pou fer kas rantre, pou fer lekonomi grandi. Nou sa papa ki dan lakaz, ki dir so zanfan, pa kas latet, nou'nn pas dan enn moman difisil, me nou pou amenn plis kas, al manz seki to ena pou to manze, al lekol, pran kas seki to ena pou to pran pou to al lekol, parski nou pa vinn ras kas dan to pos. Donk, mo pa pou al dir granmer dan lafami, aster, li pa pou kapav gagn kas lafin di mwa. Ou pou gard sa sistem, donk, ki'nn koumanse an 2008, setadir enn dimoun, li travay ziska 65 an, me apartir 60 an, li gagn so pansion. Ou kone, si enn pei pe anrisi, mo'nn donn ou lexanp dan lezane 80, 90, si enn pei pe anrisi, si biznes pe marse, si tou dimoun pe fer kas, be kifer ou pa pou donn pansion vieyes la? Ou pe konpran mwa? Ou'nn eli par lepep pou al travay. Ou pa'nn eli par lepep pou al promne antie lemond. Ti mama ou dan Zapon, ti mama ou dan Lenn, ti mama ou dan Madagaskar, ti mama ou dan Etiopi, la ou pou al New York avek enn lekip ar ou. Me sa se o fre de kontribiab, sa. Ou bizin roul pei la, zer pei la, ou bizin enn vizion ekonomik, ou bizin fer bann zafer marse, ou bizin kapav negosie ek bann lorganizasion internasional kouma Moody's, kouma FMI, pou dir li, atann enn kou, mo fek vinn o pouvwar la, to bizin donn mwa letan, mo pa kapav nek al koup seki Morisien pe gagne, parski zot inn vot mwa 60-0, zot met mwa laba, mo bizin lager pou zot, e mo bizin kapav fer lekonomi grandi. Si to le, mo dir twa, ok, tanporerman, mo pa pou ogmant li, mo donn twa enn garanti, me selman enn zafer, pa rod vinn met presion lor mwa ki mo bizin al koup tousala. Ki koumadir, kan li pe dir ou, li pe fer ou vinn junk la, ki koumadir, li ena, li ena. Les mo dir ou, problem Labank Santral, zordi 10 fwa pli grav. Ki fer Moody's pou al downgrade Moris, ouswa FMI pou vinn donn nou enn rapor negatif. Parski ou Labank Santral ki zer kas ou pei, limem li, li vinn enn bom. Nou finn evok toutaler, donk, bann lanket ki pe fer, mem si nou pa pou rant dan le detay de sa bann lanket la, ou finn travay a l'ICAC oparavan, l'ICAC ki'nn vinn FCC, Financial Crimes Commission. Enn regar zeneral lor manier ki sa institision la pe fonksione, Roshi Bhadain. Ki zafer la, FCC? Wi. Anfin, antouka, enn zafer mo kapav dir ou, zot pe travay dir, hein. Mo trouv zot pe travay lor boukou, boukou case. Wi. E mo trouv bann la pe travay, koumadir, bann very odd hours, zot pe travay d'arrache-pied, kouma nou dir. Me sesi di, mo ti tann enn dimoun lot zour pe koze, pe dir, be tou bann lanket avan la ki'nn arive? Setadir? Be tou bann lanket ki ti fer lor zafer Kistnen, lor zafer Angus Road, lor tou bann zafer ki ti leve dan lepase, ki deza kot FCC, li pa fer nanye. Par kont, la, aster la, li pe ale, li pe al fer bann case an fonksion de, koumadir, enn, mo pa kone mwa, koumadir, lapres ki pe benefisie de le kote mediatik de tou sela. Non, se pa lapres ki dir FCC ki lor kisannla bizin koumans anket. Non, mo pe dir ou kan li pe fer. Lagazet Vande, radio anime, toulezour ena arestasion, toulezour ena. Me si li fer enn lanket lor Angus, li pou parey, Roshi Bhadain. Non, me sa mo pe dir ou, be ou'nn park tou seki ti ena dan lepase pou vinn dan leprezan. Dan lefitir, kot ou pou ale, mo pa kone, me selman mo kapav dir ou la, dan leprezan, ou pe fer bann lanket ki ou pe fer. Me ti ena telman dosie. Wi. Mo'nn tann Rajen Valayden vinn enimer bann dosie ki li, li'nn al kite a l'ICAC, lor bann zafer grav, MIC, kouma kisannla inn gagn terin, bann gro, gro group ki'nn gagn terin dan bann sitiasion bien, bien drol, ki zordi pe regagn ankor problem ek MIC la, nou pe retrouve. Me tousala pa'nn fer lanket. Petet ki lanket pe fer, me li pa mediatize, parski Non, me, anfin, sa mo pa kone. Kan ou trouv McLaren pe rant dan lakour FCC, tousala, petet sa li fer plis buzz. Wi, me tousala, se zis, sa mo pe dir ou, pe fer buzz. Pe fer buzz, me selman zot pe travay dir. Mo pa kapav dir ou ki sa bann dimoun ki travay laba, laba pe travay dir, zot pe travay tre dir. Right? Me aster mo pou dir ou enn lot zafer ki tre inportan. Tou seki ou pe fer la, ou bizin get kote legal. Wi. An term ki pou arive divan. Eski pou ena kondanasion? Me zisteman, eski DPP pou pourswiv? Wi. Eski lakour pou kondane? Ki kalite evidans ki pe amene? Parski zis ou pe vinn montre ki, kouma ou pe dir, McLaren, lot, tousala, me ou bizin konn fer enn case pou amenn li avek tou so evidans, dapre lezeleman dezofans, dapre lalwa, pou ki dime li stand the test of trial. Me sa, mo ena bann rezerv desi. Ou ena bann rezerv desi. Wi. Nou pa pou revinn lor sa. Nou tou kone kifer, parski bon, se bann zafer ki ankour. Epi, ena lanket. E apre, lot zafer mo ti anvi dir, piski mo a lantenn zordi, mo trouv bann dimoun parfwa met bann komanter pou dir Roshi Bhadain, so garson, pe defann bann dimoun case reward money. Tel n'est pas le cas. Mo garson Rishan, zame so servis inn retenir par personn dan case reward money. Zame li... Me mem si sete le ka, Non, mem si sete le ka, enn avoka, so travay, se defann klian. Me mo pe dir ou, li fos. Wi. Ofet, zot pe fer erer. Wi. Parski se mo kouzin Yash Bhadain ki pe reprezant sertin dimoun, me zot pe mete Roshi Bhadain, so garson, a sak fwa, Rishan Bhadain. Me se pa vre. Roshi Bhadain, lavoka, mintnan, mo bizin dir ou komant sa polemik ki souleve lor lalis de dernie senior counsel ek senior attorneys. 23 an deza ki ou avoka, kouma ou interpret sa polemik la? Se la premier fwa ki, dan listwar de Moris, a ma konesans, ki nou trouv otan de fristrasion e mem bann rekour lego, bann zafer ki... Donk, ou pe dir, 23 an pou enn dimoun vinn senior counsel, sa ki ou pe dir la? Non, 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 mo pe dir, sa fer 23 an ou avoka. Non, non, li pa fer 23 an, hein. Mo bizin rekonte, me mo krwar apepre, li bizin 15 par la, apepre. Ah. Wi, parski avan sa, mo'nn travay deor kom senior manager forensic a Lond, KPMG, direkter l'ICAC. Me kan nou get lasitiasion azordi, se la premier fwa ki nou trouv bann polemik lor lalis senior counsel, lalis senior attorneys. Explik nou inpe laprosedir, kot ki finn arive pou ki zordi, sa enn fwa la, nou pe trouv sa polemik la pe souleve. Mo pa kapav dir ou exakteman ki'nn arive, me mo kapav dir ou koumsa ki ena enn problem ki'nn leve ant Prezidans de la Repiblik, ki dapre lalwa, se zidisier ki avoy li enn lalis dimoun, wi, Apre konsiltasion, LGSC, et cetera. Apre, lerla, li sipoze al pibliye sa lalis la. Me dan lalwa la, seki mo konpran, seki dir ou ki ena enn diskresion, si anvi tir enn dimoun, li kapav tir enn dimoun. Aster, ena dimoun pe dir ou, ena non inn tire. Dakor? Omwin enn non ki'nn mansione, ki'nn tire. Si pa inn azoute, sa nou pa kone. Sa nou pa kone. Me dan enn senario koumsa, ena zis de dimoun ki pou kone non. Dimoun ki'nn avoy lalis la avek dimoun ki gagn lalis la. Mo panse pou le bezwin de la transparans, ti bizin pibliye le de lis. Ok. Si ti pibliye an tout transparans, koumsa se fe an demokrasi, la liste qui a été envoyée et la liste qui a été published par la présidence, be lerla, nou tou nou pou trouve, tou Morisien pou trouve vremem be ki'nn arive. La liste est envoyée par la chef juge, c'est ça ? Dans ce cas-ci, c'était, seki mo konpran osi, c'était le senior puisne judge ki ti avoye, wi. Wi. Me de lot kote, bon, mwa, mo dir li zidisier, hein, se zidisier ki'nn avoye, se prezidans ki'nn resevwar, se prezidans ki'nn pibliye, e mintnan, ti bizin kone, be, ki zidisier ti avoye kot prezidan, e ki prezidan inn pibliye. Lerla, nou pou dan enn pozision pou kone, eski lalis orizinal a ete modifie, e si wi, eski se zis par retire enn non, ouswa se par retire plizier non e azoute plizier non. Mo pa kone, mo pa kapav dir ou. Zis dimoun ki'nn avoye, dimoun ki'nn resevwar ki pou kone. Me dan enn demokrasi, mwa, mo panse pou le bezwin de la transparans, ti bizin pibliye toulede lalis. Ti ena le senior counsel Anil Gayan ki ti a vot plas lasemenn dernier, isi mem, e nou ti pe abord sa polemik lor lalis de senior counsel, senior attorneys. E an fin de kont, li dir, be, selon li, manier ki sa problem la pe leve, ti'nn ariv ler pou ki anil sa prosedir la e refer tou. Ou dakor ar sa? Ou kone, mwa, mo dir ou, fransman, mo pa kapav pronons mwa desi, dan lamezir ou, kouma mo pe dir ou, mo pa kone ki ti avoye, mo pa kone ki'nn pibliye, mo pa kone ki'nn sanze. Aster, si enn zafer ki telman grav ki bizin anile, refer, sa se enn fason de vwar le soz. Me dezieman, eski ti ena problem zis an term enn non ou plizier non? Mo pa kone, mo pa pou kapav dir ou. Sel zafer ki mo kapav dir ou, se ki li pa bon seki pe arive. Sa mo kapav dir ou. E mo pe dir ou li plis antan ke sitwayin, konpare ar mem antan ke avoka ou lider Reform Party. Antan ke sitwayin, seki mo pe trouve, seki ou kone, dimoun fer konfians zidisier. Dimoun fer konfians bann avoka, kan zot dir enn avoka, al defann mo case. E ena enn relasion of trust parmi bann konfrer osi, ke se swa lezavoka oubien mem dan enn de sa de profesion la. Me mo panse sa relasion de konfians, de konfreri, e osi la relasion avek le zidisier, tousala bizin mintenir, pa kapav al lav linz sal koumsa sak kou. Mo panse kouma pe arive dan BOM, li pa bon. Mo panse kouma pe arive dan bann lezot institision, li pa bon. Mo panse kouma enn Deputy Prime Minister ki dan enn gouvernman, li vini, li pe koz tousel dan konferans de pres, kan so Premie Minis pa pe koze, li pa bon. Mo panse ki seki pe arive an term sa zafer senior counsel la osi, li pa bon pou nou pei. Pardon? Petet ki Premie Minis la inn deleg li, dir li al koze twa. Petet ki Premie Minis la ti fini dir li, li met sanper deor, ki mo kone mwa. Ki mo kone mwa. Me nou revinn lor sa polemik, donk, senior counsel, ena enn kes ki finn loze, donk, an kour par de, trwa avoka e attorney. Eski li pa tre delika pou sa ziz ki pou bizin statie lor sa ka la? Eski li pa siper delika? Non, li delika, li delika pou tou dimoun. Ou kone, avoue ki pe paret. Bann konfrer ki pe dir, pa nom bann lezot konfrer an atandan. Ena enn ki'nn deziste, ou kone, diran la prosedir, ena enn ki'nn deziste, e mo ti koz avek li, li dir mwa, be, efektivman, parmi la konfreri, kouma ou pe dir, du barreau. Non, efektivman, li ena, anfin, dimoun ki ou pe mansione la, li ena enn relasion tre pros avek enn senior attorney ki so nom dan lalis ki pe et nome kom senior attorney. Ok. Be li pe dir li, depi zanfan mo konn twa. Bon, zanfan, depi kouma to'nn koumanse kom avoka, mo konn twa. Zordi to pe al konteste pou anpes mwa vinn senior attorney. Be li'nn retir so nom. Me ou bizin konpran ki, kone, li pa zoli, zoli tou sa. Li pa zoli, bizin aret sa. Bizin fer sa arete pli vit posib, dan lintere de la profesion, dan lintere de bann dimoun ki vinn retenir servis bann avoue, bann avoka. E apre, kan ou vinn senior counsel, se enn oner, ou pe konpran, me bon, li pa enn zafer telman extraordiner osi, me se enn oner. E ena enn sertenn dekorum ki bizin ena ansam ek sa. Li plis onorifik ki ot soz. Li plis onorifik. Ou pa enn zafer ki ou pou al lage a lakour, et cetera. Mwa, mo pa pe trouve seki pe arive la li bon, sa premie zafer. Deziem zafer, seki mo kapav dir ou, se ki dan boukou laspe, bann institision dan Moris, li pe deroul parey. Mo dir ou, ena enn minister la, ena enn form d'inzerans de lapolitik, ou pe rod dir? Mo trouv politik la inn infiltre partou. Mo trouv politik la inn infiltre partou. Get sa zafer proklamasion ki prezidan inn tire la, kot nom enn ziz pou al fer anketer ou inspekter. Zafer Afrinik, ou pe dir. E aster ou pe donn li enn, kouma dir sa, pe relieve him of his judicial duties. Me prezidan pa kapav fer tousala, li. Aster kifer prezidan pe fer sa, li? Aster kan li fer sa, li pe dir li al fer enn lanket, inspeksion lor enn ka ki ena bann lezot ziz inn travay. Aster enn ziz pe donn inzonksion, lot ziz parti, li pa zoli. Me kifer ariv sa? Se parski politisien inn fou so nene ladan. Samem ki mo dir, lot zour mo trouv ena enn politisien ki avoka osi, ki ti vinn lor enn radio, li dir, "Ah, mwa, mo pa trouve ena inzerans dan zidisier." Me kouma ou apel sa? Kouma ou apel sa kan Konsey de Minis, bann politisien, Premie Minis, Deputy Prime Minister, lezot minis pe pran desizion dan Konsey de Minis? Prezidan pe tir enn proklamasion e li pe dir ou li pe act sou advice du Konsey de Minis. E apre, lerla ou trouv li pe dir ou ki li pe al nom enn ziz pou inspekter, pou vinn inspekter e li pe relieve him of judicial duties pou al fer lanket lor tel zafer. Me zafer la kot sourse, zafer la kot koumanse? Li koumans dan Konsey de Minis la, avek bann minis la, ek so Premie Minis, ek so Deputy Prime Minister. Me pa apel sa enn inzerans de lexekitif dan lezafer di zidisier? Roshi Bhadain, la rezi me fer sign ki ena enn oditer, donk, ki an lign, se Stéphane, se sa? Yes. Stéphane de Rose-Hill. Stéphane, bonswar. Bonswar, Alvin, bonswar, Roshi. Bonswar. E mo swiv deba la, deba la interesan. E kone ki, pou nou, nou okip enn asosiasion ki apel Regroupement Artisan Morisien. E a enn moman done osi, Roshi ti donn nou enn koudme kan nou ti pe rod enn soutien pou bann antreprener, bann self-employed, pou zot ki ti dan problem premie, deziem Covid e sa, nou dir li enn gran mersi parski li tousel ki ti la, ki ti res pou nou. Me par kont, zordi, kan nou get lantreprenarya, nou pe trouv enn ta disfonksionnman. Kan nou pran kont de lantreprenarya dan Moris isi, par exanp, pou donn nou enn zafer ki pe arive biento, e pou enn zafer ki apel lasiz di travay pe vini. Kan nou get lasiz di travay la ki pe al fer, pe al fer enn fason pou fer plis fasilite pou amenn bann etranze dan Moris pou vini. Mo zis donn enn rezonnman ki pou arive. Anfin, deza li pe arive. Enn etranze sorti dan so pei pou vinn Moris, pou vinn dan lotel, e li pou fer li akeyir par enn lot etranze, olie ki li fer li akeyir par enn Morisien, parski nou domenn lotelri pe sibmerze par bann travayer etranze. E kan nou get lasiz di travay, ki li pe vinn fer? Li pe vinn kre plis fasilite pou ki ena travayer etranze. Or, donk, kan nou get dan lepase, kan nou ti ena Morisien, lotel ti pe roul bien, aster dan leterm konstriksion, zouvriye, ti ena otan zouvriye ki devlop Moris, e nou get Moris kot ti ete dan lezane 80, kan li vinn dan lezane 2000, 2010 kot li ti ete, me nou kapav fer boukou kiksoz. Me zordi nou trouv sa sitiasion ki pe arive la, Morisien nepli trouv so valer dan so pei, li pe bizin al deor, pe pran travayer deor, pe vinn Moris, aster pe fer enn reynion, pe invit tou sort kalite bann sipozeman bann akter. Nou demann nou ki model akter zot ete, pou vinn koze, pou vinn dir kouma pou fer pou rezoud problem de lanplwa. Kan nou get o nivo de la MITD, ena enn disfonksionnman de zenn, gouvernman pey 8000 roupi enn zenn pou li al swiv kour par mwa, me kan so kour fini, pena okenn swivi ar li ki li pe fer, si li gagn travay, si li pa gagn travay, si li deles li koumsa, ke se swa dan le domenn de lotelie oubien domenn metie osi, li pe pas parey. Me zordi, se sa nou demann nou, komie tan ankor nou pou ale dan sa sitiasion la, avek tou so fason ki pe vini, ek so pansion 65 an, e ki nou mal organize, metie Moris pa valorize, alor se enn katastrof pou nou ki nou trouv pe vini. Mersi, Stéphane. Donk, Roshi Bhadain, donk, enn antreprener ki pe lans enn apel, petet, li pe dir, efektivman, plizier emision nou konsakre a sa, le sanzman ki nou pe obzerve dan le mond di travay a Moris, hein. Wi, efektivman. Nou pa kapav dir ki li pa existe, de plis an plis detranze pe pran bann travay ki bann Morisien ti abitie fer. Wi. me se osi parski bann antreprener, bann propriyeter de komers pe dir ki zot pe gagn difikilte pou rekrit Morisien. Donk, zot pe trouv lavwa pli fasil, se rekrit etranze. Wi, efektivman. Bon, premierman, les mo dir ou, mo konn Stéphane bien, parski nou ti lager pou gagn Self-Employed Assistance Scheme. Mo rapel, mo ti al lager pou zot kan ti pe donn Wages Assistance Scheme pou bann anplwaye, pa ti pe donn pou bann self-employed. E ti resi met li, lerla, le minis des Finances, Padayachy, sa lepok la, ti dir mo krwar 5000 kiksoz ti donn zot. Me mo pe dir ou, seki Stéphane pe explike la, ou bizin reget li dan bidze ankor. Si mo pa fer erer, dan bidze ti mansione ki pou amenn 70 000, 60 a 70 000 travayer ki pou vinn travay depi deor dan Moris. Me lakestion ki se poz, ki pou arive an term bann dimoun ki pe rod travay dan Moris deza? La, mo dir ou, LGSC, zot met 1500 dimoun deor. E enn sans, nou al lager lakour, nou fer gagn sa leave for judicial review avek sa inzonksion la ki'nn reintegre. La, sa bann dimoun la, zot pe gagn mesaz WhatsApp, pe dir, 4 er dimatin, ena pe gagn mesaz WhatsApp, pe dir zot vinn interview, et cetera. Bon, sa enn lot zafer. Me seki mo pe dir ou, dan CWA, met deor, dan CEB, met deor, dan MTPA, met deor, partou pe met deor, dan minister agro pe met deor. Me ou pe pran 60, 70 000 dimoun depi deor, ou pe vinn fer travay dan Moris, selman seki Morisien ki ena travay la, ou met li deor. Me kifer ou pe fer sa? Sa nimero 1. Aster kan ou get bann antreprener, ou'nn fer sa sey TVA la, ti 6 milion pou anrezistre pou TVA, ou fer li vinn 3 milion dan sa bidze la. Me ou pe al touy bann la. Ou pe al touy bann la, parski tou sa bann tipti, tipti biznes ki zordi pou bizin al anrezistre pou TVA la, an term so kote administratif, li pou bizin al fer VAT return, li bizin al gagn kontab pou get so sif, plis lor la, li bizin charge TVA so klian. So bann fre pou ogmante. Li vinn mwin konpetitif. Me tou sela, se sont des, mo pa kone kisannla ki pe reflesi pou al met tou sala an plas dan sa manier la. Ou pe, get sa, ou pe atak pansione, ou pe atak working class, ou pe atak antreprener, ou pe atak mem bann, alor dir, pasian dan lopital, dimoun kan li pe ale, bann zafer ki ti ena ki pa gagne aster. Me ou pe tir kout, ou pe atak bann otomobilis, deklarasion monte, lasirans monte, pri loto monte. Me ou pe tir kout bal fane kont tou le sekter de la popilasion. Taler la ou poz mwa enn kestion, ou dir mwa, me kifer zot fer sa? Me mo pa kone mwa kifer zot fer sa, mo pa trouv li lozik. Zame mo'nn trouv enn gouvernman ki vinn atak tou le sekter de la popilasion morisienn, ki enn dimoun ris, enn dimoun klas mwayenn, enn dimoun pov, enn dimoun vilnerab. Ou pe dir siaman zot anvi vinn inpopiler? Me mo pa kone mwa ki zot gagne. Zot pe tir CSG allowance, zot pe tir tou. Dan lopital, mo pe dir ou 3 mwa ou reste, ou pa gagn sa income support. Me kifer ou pe fer tou sa la? E aster lot zafer, inn amenn ou laba pou al travay, pou fer zafer la grandi. Nouvo sekter de lekonomi, nouvo pilie, plis de travay pou le zenn, fer bann antreprener kapav mont zot ti biznes pli fasilman, fer lekonomi bouze. Me mo pa kone mwa ki'nn arive apre 10 mwa. Zordi fer 300 zour. Dan 300 zour, nou kas enn rekor, seki zot inn fer la. Ou pou avoy ou bann propozision pou les Assises du Travail du 23 au 25 septembre? Mo pou asize, mo pou get sa, mo pou dir ou, fransman, dan dernie semenn la, toulezour, nou al dormi 3 er, 4 er dimatin, avan loz kes pansion, la, mo lakour pou kes LGSC, e mo ena bann lezot kes pou bann klian, me dimoun bizin konprann zafer. Kan nou, nou pe fer tou seki nou pe fer la, dan Reform Party, nou pe fer sa parski nou kontan nou pei. Nou pa pe fer sa zis parski nou ena anvi pouvwar. Mwa, mo'nn deza kite dan enn gouvernman ek so pos minis, mo'nn ale. Ek mo'nn kite parski mo ti kone ki pou arive apre. E tou dimoun inn trouve, aster avek rekil, dimoun kapav dir mwa, we, be aster nou pe konpran ki ete lakwizinn, kouma sa inn arive. Ziska inn ariv ziska misie Moustas tou. Me mwa, mo ti kone ki pe deroule e dan ki manier li pou evolie. Mo kone kisannla sa. Ah, ou kone kisannla. Wi, ti pe naz dan pisinn. Donk, nou pran ladireksion de Flic en Flac, nou ena Om an lign. Om, bonswar. Wi, bonswar, bonswar, met, bonswar les auditeurs. E mwa, mo ti ena zafer pou koze. E bon, avan tou, mo dir, met Roshi, li enn bon parler e mo apresie li. We. Bon, nou revinn lor bann zafer ki mo ti ena pou dir. Mo koz lor zafer pansion. Pansion inn sort 60 pou vinn 65, n'est-ce pas? Me pli inportan ki tou ena, anfin, mo pa kone si dimoun inn koz sa ou pa, me enn pansioner, mo koz enn fonksioner, zeneralman, hein. Enn fonksioner, li, li bizin atann 65 an pou gagn so pansion. Ok? Me so lump sum, dimoun pa'nn kalkil lor la, so lump sum. Alor, li bizin atann 60 pou vinn ziska 65 pou gagn so lump sum la. Korek? Apre, pa zis lump sum, ena so bann bus pass, et cetera. E li pa vinn, anfin, li pa vinn zis lor kas osi, li lor sikolozikman, kan nou koz enn dimoun 60 pou vinn ziska 65, li dir, mo bizin travay ankor 5 an pou gagn sa. E savedir bizin trime. Savedir, seki mo'nn konpran, gouvernman toultan dir li pou get la bien-être de la population. Me non, ki li pe fer? Li pe fer domine ar sa bann vie dimoun la. Sa enn. Sa deziem zafer, nou koz lor gouvernman Navin Ramgoolam. Navin Ramgoolam dir toukout lakes vid, kes vid. Me la, seki nou pe tande aktielman, nou koz ka Chagos. Chagos, nou gagn kas la. Wi, efektivman. Mo pe dir Navin enn sel zafer. Kan mo dir kan gagn kas Chagos, pa dir li, pa dir dimoun ankor ki lakes vid ankor, hein. E samem kas ki kapav servi pou, kouma dir, kouma nou dir, konpanse sa zafer 60 pou vinn 65 an la. Li kapav fer li. Sa, deziem zafer. Mintnan, trwaziem zafer, pli inportan ki tou, hein. Ou kone, popilasion zordi, li pa kouyon. Popilasion, li enn, anfin, popilasion morisien avek tou bann expatriye, et cetera. Tou dimoun kone ki, kouma dir, kouma sa gouvernman pe fonksione, ansien gouvernman kouma inn fonksione. Toukout mem zafer, tou dimoun inn plin, korek? Mwa, mo pe donn enn, anfin, mwa, mo pe donn zafer zordi, korek? Lane prosenn, tann mwa bien ki mo pe dir zordi, lane prosenn, pou ena bann nouvo dimoun ki pou vini, pou ena enn nouvo, kouma nou dir, trwaziem lafors, pa bizin trwaziem lafors, pou ena enn premie lafors ki pe vini, sa mo rasir lapopilasion, seki mo pe dir, mo mintenir li, e sa trwaziem lafors la pou met MSM deor, pou met Travayis deor, avek mo pa kone ankor kisannla pou ena, bon, sa de la mo kone pli gran parti, me dimoun inn plin ar bann la. E mwa, mo dir Navin, mersi boukou pou sa bann travay ki linn fer la. Mo dir Pravin, mersi boukou pou sa bann travay ki linn fer. E mo dir Met Roshi osi, mersi boukou pou sa bann travay li pe fer la. Me inn ariv ler pou nouvo dimoun pran labar. E sur ce, mo dir enn dernie zafer ankor. Mwa, mo dir lepep, tann mwa bien ki mo pe dir zordi. Mark sa dat la, right? Nou le 10 9 2025. Me 2026, pou ena enn, kouma mo dir, pou ena enn rasanbler. Mo pa dir li mwa, me pou ena enn rasanbler ki pou fer boukou kiksoz pou sa pei la. Sur ce, bonne soirée. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Om. Donc, un habitant de Flic en Flac. Non, alor, les mo dir bravo a Om, seki li dir, dan lamezir ou mo trouve ki bizin bann zenn koumsa mem pou sanz sa pei la. Me li pe donn nou randevou 2026, pa 2029, hein, li pe dir rasanbler la pou vini lane prosenn. Non, pa fer nanye kan li pe done, me mo pe dir, ou bizin bann zenn kouma li pou sanz sa pei la. Ok. Ou bizin bann zenn. Sa mo pe dir. Brièvman, nou resi pran enn dernie lapel. Nou ena Isaac de Terre Rouge en ligne. Isaac, bonsoir. Bonsoir, bonsoir, Roshi. Oui. Bonsoir. Trwaziem fors la, se Roshi sa. Se trwaziem fors la. E mwa, mo ti pou dir, Roshi, seki ou'nn dir, seki Jacques Brise la finn dir, sa gouvernman la pena vizion. Tann mwa bien ki mo pou dir. Li pe pran 10 miliar pou pran 2 miliar tou le lane pou bes marsandiz. Abe, si ou ti ena vizion la, ou'nn al dan Lenn, premie kiksoz ki ou ti bizin negosie pou fer larzan rant dan nou pei, kre nouvo lanplwa, ou ti bizin koz ar Modi, get enn bato ki ti aste Betamax, se kout 10 miliar roupi. Me si ou pran 4 miliar roupi ou 6 miliar roupi, ou aste trwa tanker, ou aste trwa, kouma sa apel, coasters, sot Lafrik disid vinn Moris, pandan 10 an, nou ti pou ariv lwin. La, zordi, ou pe pran 10 miliar pou mete dan 5 an, apre sa 10 miliar la fini. Me si ou ti met li dan enn plas ki ena rannman, li ti pou pli meyer. Zordi, ekonomi ble pa'nn devlop ditou, mon ami. Ou kone konbien kas nou perdi dan shipping ekonomik, si ti fer enn joint venture? Paul Bérenger, kan ti dan lopozision, dir ou ena lor blan. Zordi, ou kone konbien bato pe lapes nou lor blan, pe ale, pena kontrol. Abe, mwa, mo dir osi, prosenn kou, boukou dimoun pou vinn koz so lafis, e prosenn kou, devlop sa por la, sa por la, se poumon ekonomik de lil Moris. Mo pou dakor avek seki ansien minister de Finans inn dir, parski li, li minister de Finans. Nou premie minis la, aktielman, li enn dokter, li enn avoka, me li pa enn kontabilite. Me nou bizin dakor avek ansien minis kontabilite, li dir ou 611 milion pe rantre dan pei la. Apre sa, li vinn dir ou ena 48 milion pe rantre, fer ou 700 milion ekik. Abe 700 milion ekik, fer ou 8.4 miliar roupi par banane. Aster get konbien konze nou peye, enn konze kout 700 milion roupi. Abe kifer nou pa ti diminie konze? Mersi boukou, Isaac. Nou pou bizin klor lemision. Donk, Roshi Baden, dernie, donk, mo lor seki Isaac pe dir. Wi. Alor, mo, kas Diego Garcia, Chagos. Non, eski avan tou, li, sa larzan la, li pa pou bann Chagosien, hein? Non, me, souvan, mo tann bann dimoun dir, wi, me kas Chagos pe rantre, me selman ou bizin negosie pou pei la kapav bouze osi. Me get sa, Isaac ena totalman rezon lor lekonomi ble, get nou mem dan nou 80 reform, konbien propozision ena lor la. Me personn pa'nn fer. Kan nou pe koz, ou kone, ou pran avion lor leasing, me kisannla ki'nn dir ou pa kapav pran bato lor leasing, ou pa kapav fer enn lekol de la marine, ou pa kapav fer dimoun gagn travay pou al lapes. Depi ki lepok ziska zordi ou ankor ena sa ti pirog la avek enn moter, ki distans dimoun la kapav ale dan lamer pou li lapes? Pou lekonomi ble, nou ena blueprint. Hein? Me, nou ena zis dokiman. Non, fransman, dir ou, se enn, pa kone mwa, se enn pese sa, seki zot inn fer ar pei la an term. Nou dan 25 teritwar pli gran o mond si nou pran lamer, later ansam. Nou resours ladan. E plis lor la, lor lapes, mem nou pe inport 11 miliar roupi pwason. Tou kalite frod, koripsion ena, ou tann lezot pei pe vinn kokin pwason dan nou pei. Wi, ou pe get lor zafer tuna. Vire tourne, ou tann skandal. Ou tann skandal, kisannla ki gagn kontra tuna, kisannla gagn kontra pou donn pwason dan lopital. Gouvernman ale, gouvernman vini, mem zafer la, hein. Parfwa bann mem, mem dimoun ki reaparet, nek konpagni, direkter sanze, selman mem dimoun pe rekas par deryer. Me tou sa, li lie ar lakoripsion ek tou sa. Me mwa, mo pou dir ou enn zafer. Get sa. Morisien, fode pa perdi lespwar. Nou bizin fer tou seki nou kapav pou ki laprosenn fwa, tou bann erer dipase, ki li pou mwa, ki li pou ou, ki li pou ninport kisannla ki al vote, erer la pa refer parey. Lerla ki nou pou ena enn potansiel pou nou kapav sanze, amenn progre dan nou pei e fer Morisien viv happily ever after, kouma nou dir. Me fode ki dimoun kapav sanz sa espes de apartenans tradisionel la e aksepte ki sa fwa la, li ena anvi donn enn sans, enn zafer nouvo. E se pou sela ki mo pe demann dimoun la. Aster, si pa arive, boukou dimoun krwar ki, kouma dir, Roshi Baden tro swaf dipouvwar. Se pa leka ditou. Mo pou dir ou, avan mo termine, zis enn zafer. Mwa, mo pli gran zafer ki mo'nn fer dan mo lavi, se an term de mo bann zanfan, mo fami. Get la, resaman, nou'nn al an vakans ansam, nou'nn pas enn tre bon moman. Mo pa bizin aste lakaz, mo pa bizin aste ankor loto, mo pa bizin al aste bann zafer, mo'nn pey mo bann det. Be ou fami, se seki ena pli inportan pou ou. Pou sak fami morisienn, so fami, se seki ena de pli ser, de pli inportan pou li. Me dimoun la bizin gete kouma pou fer pei la bouze, pou ki sak fami morisienn, li viv happily. Samem tou ki nou pe dir. Be si nou pa'nn resi an 2029, mo pou viv ek mo fami, mo pou kontigne mo profesion. Merci beaucoup, Roshi Baden, pour l'émission Au cœur de l'info. C'était l'invité de ce soir. Et merci aussi, avan ki mo clore l'émission, à l'équipe, à la régie, nou ti ena Souhel, Robin ek Joe. Et la suite, le English News avec Mukul Dula. Au revoir. Au cœur de l'info.